nyob rau puag saum ib lub roob siab tshav ntuj nrig, tej me kab noog mas ya ua npoj ntws. Hnub no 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 kawg nkaus, muaj ob nkawm hluas nkauj hluas nraug tuaj ncig ua si nyob rau saum lub roob no. Nkawd ob leeg hnav ob ce khaub ncaws plaub yaj txhoj paug. Ob tug ntawd ces txawm yog Lis Koob Thaij thiab Soob Yib nkawd xwb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Soob Yib hais tias, Soob Yib, koj hais tias hnub no koj muaj lus zoo yuav qhia rau kuv no yog dab tsi na? Thaum no Soob Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, koj puas paub na, koj tseeb tiag peb tsev neeg zoo siab heev qhov uas muaj koj nkawd los rau peb lub neej. Tsis hais kuv xwb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ob leeg puav leej zoo siab ib yam nkaus. Koj puas paub na, kuv txiv tau hais rau kuv los tas li txij li thaum muaj koj nkawd los rau peb lub neej. Kuv txiv hais tias kuv txiv zoo siab npaum nkaus li kuv txiv yug tau ib tug tub lawm. Kuv txiv twb tsis nco qab hais tias koj yog ib tug tub qhe hlo li. Thaum Soob Yib hais txog tej no kuj ua rau Lis Koob Thaij nws nco dheev txog lub sij hawm thaum uas nws nrog nws tus thawj coj Tsav Faj mus rau txhua txhia txoj kev. Tsis hais yuav yog dab tsi, yog Tsav Faj xav hais tias Lis Koob Thaij xav tau ces nws yuav rau Lis Koob Thaij tag nrho. Lis Koob Thaij tsuas yog xav hais tias tej ntawd yog tej uas Tsav Faj yeej ib txwm ua rau nws cov tub qhe, tiam sis qhov tseeb tiag lawm tsuas yog hais tias Tsav Faj ib leeg xwb thiaj li tau txais txoj kev coj zoo li ntawd rau. Soob Yib tau hais ntxiv hais tias, Lis Koob Thaij, kuv hais rau koj paub hais tias txawm yog hauv kuv lub neej no koj yuav tsis hlub kuv, koj yuav tsis nyiam kuv, thiab koj yuav tsis kam ua tshoob nrog kuv los kuv yeej tsis xav li cas li. Kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm uas tau los ntsib koj. Tiam sis nyob li ntawm kuv, yog hais tias tsis tau koj ces tsawg tiam los ntshe kuv yeej tsis thov yuav txiv, kuv yeej tsis thov mus nrog lwm tus ua neej. Txawm yog hais tias yuav muab kuv txoj sia no coj los tuag tas koj los kuv yeej kam. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Soob Yib hais tias, Soob Yib, wb nyuam qhuav hlob xwb twb tsis tau tiav nkauj tiav nraug, wb ob lub siab tseem muaj heev rau tej teeb meem zoo li no. Tej zaum koj kuj xav li ntawm koj, tiam sis ib hnub koj loj lawm zuj zus koj tiav ib tug poj niam lawm tiag tiag. Thaum no tej zaum koj txoj kev xav lub siab kuj yuav tawg, tej zaum koj txoj kev xav kuj yuav xav txawv qhov ntawm koj los kuj tsis paub. Soob Yib thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Koj tsis ntseeg kuv los? Kuv tsa tes rau lub ntuj thiab cog lus rau koj. Lis Koob Thaij, yam twg yog kuv xav hais tias kuv ua tsis tau mus tag ib sim kuv yeej tsis hais tawm los. Txhua yam kuv hais los no yeej yog qhov tseeb xwb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Es koj nim nyiam kuv npaum li ko diam ntag? Soob Yib thiaj li hais tias, Tiag hov. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog hais tias hnub ntawd kuv tsis kam lees ua koj txiv tus vauv, es koj txiv muab kuv tua lawm ne, koj yuav ua li cas? Soob Yib thiaj li hais tias, Kuv yuav tuag lawv koj qab. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tiam sis kuv ntsia hnub ntawd zoo yam li koj twb tsis nyuaj siab ntxhov plawv li, zoo yam li koj kaj siab nrig thiab tsis txhawj xeeb hais tias tsam kuv raug tua pov tseg li no ne. Soob Yib thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, koj puas paub, ua ntej ntawd uas wb yuav ua wb rooj sib qhaib nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd kuv tau hais rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais tias, kuv tau noog rau nkawd hais tias, yog hais tias koj tsis kam lees, es nkawd puas yuav muab koj tua pov tseg raws li nkawd tej lus hais tiag? Kuv txiv hais tias, txiv yeej tsis muab koj tus me hlub tua pov tseg li os me ntxhais. Txiv yeej paub hais tias yog muab nws tua lawm, es txiv tus me ntxhais yuav nyob li cas thiab, nws vwm tag npaum li no. Txiv tsuas yog lam hais hem xwb. Kuv thiaj li noog rau kuv txiv hais tias vim li cas kuv txiv thiaj li caw tub rog thiab tej nom tej tswv nrog rau txiv huab tais tuaj coob tag npaum li no. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias yog tsis caw lawv tuaj coob npaum no, ces koj kuj yuav xav hais tias qhov uas kuv txiv khuj hais tias yuav muab koj tua ntawd yog lam dag xwb. Lis Koob Thaij, txawm koj tsis ntseeg tej lus kuv hais no los txhua txhua yam uas kuv tau hais los kuv yeej yog hais ntawm qhov tseeb xwb. Koj ntsia kuv ob lub ntsej muag koj thiaj li yuav paub hais tias kuv hlub koj tiag. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv ntseeg koj lawm, Soob Yib, tiam sis... Soob Yib thiaj li hais tias, Tiam sis dab tsi mas? Os, kuv nco tau lawm, koj hais rau kuv hais tias koj twb muaj tus qhaib lawm. Lis Koob Thaij, koj tsis txhob poob siab os. Koj lam kam ua kuv tus li ib ntus, ua kuv txiv nkawd tus vauv li ib pliag, koj yuav rov qab mus los kuv yeej tsis txwv tsis txiav. Tiam neej no kuv yeej tsis khuv xim kuv lub neej los nkis rau koj. Txawm yog tau ua koj poj niam li ib nyuag pliag xwb los yeej zoo kuv siab lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Nws tsis yog li ntawd ko. Qhov tseeb tiag ces tej ko tsuas yog kuv lam dag rau koj xwb, thiab tsis yog dag ib qho ko xwb. Xyooj Yib, kuv tsis pom qab yuav qhia li cas rau koj. Kuv paub hais tias qhia ces koj yuav lees txais tsis tau. Xyooj Yib thiaj li hais tias, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias txawm koj yuav yog leej twg zoo li cas los koj yeej yog kuv tus Lis Koob Thaij li qub. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Xyooj Yib hais tias, Xyooj Yib, koj puas kam khiav nrog kuv mus, wb mus ua lub neej nyob ntsiag to? Thaum no Xyooj Yib thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, kuv yeej hlub koj kawg, tiam sis kuv yog kuv niam nkawd ib leeg ntxhais xwb. Yog kuv ua li ntawd ko ntshe nkawd yuav quaj thiab tu siab heev. Vim li cas koj thiaj li yuav kom wb khiav mus mas? Tsis yog hais tias koj tsis xav nrog peb nyob, koj tsis xav nyob hauv lub tsev no los? Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, nws tsis yog li ntawd ko, tiam sis yog koj hlub kuv tiag, thov koj nrog kuv mus. Xyooj Yib thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, thov cia kuv xav li peb hnub tso. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog wb yuav mus ces mus hnub no lawm xwb, tsis muaj sij hawm li peb hnub lawm. Lis Koob Thaij, yog vim li cas tiag koj thiaj li yuav khiav mus? Cas koj thiaj li tsis qhia qhov tseeb rau kuv ib los rau kuv li hais tias yog vim li cas? Ces Lis Koob Thaij thiaj li qhia rau Xyooj Yib hais tias, Xyooj Yib, kuv yeej xav qhia rau koj los ntev lawm, tiam sis qhov tseeb tiag kuv tuaj ntawm no vim yog muaj hom phiaj. Xyooj Yib thiaj li hais tias, hom phiaj dab tsi? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, qhov tseeb tiag kuv yog ib tug Hmoob xwb, kuv tsis yog Suav li nej. Thaum no Xyooj Yib thiaj li xav zoj, ces Xyooj Yib txawm hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, qhov ntawd ko txawm koj tsis qhia los kuv yeej paub los ntev lawm, vim muaj ntau ntau yam uas peb cov kev cai koj tsis paub txog, thiab ntau ntau yam uas koj ua rau kuv paub hais tias koj yog Hmoob. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tiam sis kuv tsis yog cov Hmoob nyob rau hauv nej lub nroog no, kuv yog cov Hmoob tuaj rau pem Txuab Tais Vaj Hmoob lub nroog tuaj. Kuv yog Txuab Tais Vaj Hmoob ib tug tub rog zais. Qhov uas koj txiv yuav kuv los ua nej ib tug tub qhe, ntawd yog koj lub tswv yim xwb. Qhov tseeb tiag, qhov uas koj txiv nkawd thov kuv los ua ib tug tub sau ib tug tub hauv nej lub tsev los kuj yog kuv lub tswv yim. Qhov uas nkawd kom wb sib qhaib no los kuj yog kuv lub tswv yim tib yam nkaus. Txhua txhua yam no txhawm rau qhov kom kuv nkag tau rau hauv Txuab Tais Suav Liab Lij Feej Toom lub vaj loog xwb. Vim yog nws ntes tau kuv tus phauj los mus lawm, kuv thiaj li rov qab tuaj raws xwb. Thaum Xyooj Yib hnov kiag qhov tseeb li no, ces ua rau Xyooj Yib poob siab nthav. Xyooj Yib thiaj li ua tib lub ntsej muag tu siab nrho thiab hais rau Lis Koob Thaij hais tias, qhov tseeb tiag tsuas yog koj lam dag peb xwb los? Qhov tseeb tiag koj tsuas saib peb tsev neeg zoo yam li ib tug ntaiv tuam rau koj nce, koj tsuas muab peb tsev neeg ua ib tug choj rau koj hla kom dhau rau sab tod xwb. Lis Koob Thaij, kuv xav tsis txog li. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Xyooj Yib hais tias, Xyooj Yib. Xyooj Yib thiaj li hais tias, Lis Koob Thaij, cia li tsuav, kuv tsis xav mloog koj tham ntxiv lawm. Kuv xav tsis txog hais tias kuv txiv thiab kuv niam thiab peb txoj kev hlub uas tseeb tiag muab rau koj yuav yog ib txoj kev ua raug koj dag. Koj yog ib niag neeg dag, koj coj koj txoj kev hlub cuav tuaj dag yuav peb txoj kev hlub tseeb tiag. Koj lub npe tseeb tiag los kuv twb tseem tsis tau paub. Lis Koob Thaij, qhia koj lub npe tseeb tiag rau kuv seb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv lub npe tseeb tiag ces yeej hu ua Lis Koob Thaij no xwb. Yog hais tias yuav hu ua npe Hmoob ces hu ua Lis Koob Thaij no. Xyooj Yib, txawm hais tias kuv yuav dag txhua yam los kuv lub npe kuv yeej tsis tau dag, thiab kuv txoj kev hlub muab rau koj los yeej yog qhov tseeb tiag, tsis yog dag. Thaum no Xyooj Yib thiaj li hais tias, kuv tsis xav hnov koj hais ntxiv lawm. Lis Koob Thaij, kuv tsis paub hais tias yuav ntev npaum li cas kuv thiaj yuav hnov qab tau koj, tiam sis kuv thov kom wb txhob sib ntsib ntxiv lawm. Thaum no lauj, Xyooj Yib cia li quaj quaj thiab nws cia li khiav tig hlo khiav lauj, ces tso sam ntws rov qab los mus tsev. Lis Koob Thaij ces tsuas tau tib qho sawv ntsia xwb, tsam no tig sab twg los yog tus txhaum. Ces thaum no lauj, tig mus li ntawm Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus phauj Ntshiab Si nkawd. Thaum uas Lwj Xeeb coj tau nws tus phauj Ntshiab Si tawm los txog ntua rau puag saum lub lawj siab no, ces nyob rau sab hauv mas sawv daws nyob rau hauv nyias lub qhov rooj tag ntim tus ntsa yeej lawm ces lawv ntsia tuaj tsis pom. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau nws tus phauj Ntshiab Si hais tias, Phauj Ntshiab Si, koj nyob twj ywm ntawm no na, Kuv nrhiav lub tswv yim seb wb yuav ua li cas thiaj li tawm tau ntawm no mus tso, vim rau qhov hais tias lub nkuaj uas nkawd nyob no no mas puab kiag rau tus ntsa laj kab uas yuav ntxees rau sab nraud lawm. Tiam sis tus ntsa laj kab no qhov tseeb tiag mas nws yog ib lub nkuaj ua ntev ntev tag zog ces kem ua ob peb kem, ces ib kem ib tug neeg ib kem ib tug neeg li, txhua txhua kem ntawm lub nkuaj no mas puav yeej puav leej yog tib co neeg tseem ceeb xwb. Ces txhua txhua lub rooj vag nkuaj mas yeej muaj cov tub rog tshwj xeeb zov, hnav tib co khaub ncaws hlau ntoo kaus mom hlau npog zoo zoo lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus phauj Ntshiab Si hais tias, nyob rau sab hauv mas tub rog yuav nyob puv npog nyob rau sab hauv, tiam sis mas nyias tsuas zov nyias lub qhov rooj xwb. Mas yog li no, thaum kuv tuaj mas lawv tsis xav li cas vim lawv xav hais tias kuv yog txiv huab tais cov tub rog no. Tiam sis yog tias koj yuav tawm mus mas ntshe lawv yuav paub lawm. Ces ua li no na, phauj Ntshiab Si. Lwj Xeeb hais li ntawd ces tus phauj Ntshiab Si thiaj li hais tias yuav ua li cas. Ces Lwj Xeeb thiaj li tuav nkaus rab ntaj uas ntsia ntawm tus tub rog uas muab ntsia rau tim phab ntsa ntawd lauj zog nrov xuav los mus. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li muab kiag cev khaub ncaws ntawm tus tub rog ntawd hle tsuag tsuag tag nrho daws tsuag tsuag. Mas cev khaub ncaws ntawd yeej yog khaub ncaws hlau xwb, ho tus phauj Ntshiab Si no los yoo mov tau ob peb hnub no ces tib tug yuav yuav yeej tsis muaj zog li lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, phauj Ntshiab Si, txawm li cas los koj yuav tsum ua tus khov kho wb mus qhov no kom dhau rau puag tim tus ntsa yeej sab tid, wb tawm mus rau sab nraud lawm mas thaum no koj yuav qaug quav qaug qeb li cas los koj mam qaug na. Ntshiab Si mas tib tug tshee nyuj hnyo lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li daws tsuag tsuag cev khaub ncaws hlau ntawd muab looj tsuag tsuag rau Ntshiab Si tag nrho, tib ce me xoob xuav ho nrov kib khlaub npaum nkaus li ua nab qa hnav khauj vaub kib xwb lauj. Yog tsis mus kev ceev ceev thiab yog tsis tig lawv lees ces cov khauj ntawd kuj yuav tsis cov nkib nkhlawb thiab, tiam sis yog tias tig lawv lees thaum twg ces cov khauj ntawd yeej kawg cov nkib nkhlawb xwb, vim rau qhov hais tias yuag dhau lawm, hnav tus tub rog ntawd ces khaub ncaws puv puv ces ua rau ntsia xoob xuav xwb lauj. Thaum no Ntshiab Si tib tug sab sab xwb, nws tus kheej xwb twb puv nyuaj kawg nkaus li lawm, tseem puv cev khaub ncaws hlau ntawd thiab mas haj yam hnov hnyav lauj. Tiam sis Lwj Xeeb hais tawv qhawv hais tias, koj ntsia tus ntsa yeej puag sab tid lub qhov rooj tid ntag, wb mus kom txog rau tid na. Lwj Xeeb taw tes rau tus ntsa yeej uas deb rau ntawm qhov chaw uas nkawd nyob ntawd thaj tsam li ntawm plaub tsib lub qua tsev ntawd los sis xya yim daj. Ntshiab Si thiaj li hais tias, kuv sab tag npaum no kuv yuav cas mus tau me tub. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, phauj, koj xav hais tias hla kom dhau qhov no rau tid ces koj tau mus cuag koj tsev neeg no. Yog koj hla dhau qhov no rau tid lawm, hais txog yuav coj koj mus kom cuag kom ti ntawm koj tsev neeg xwb, tsis txhob txhawj, kuv mam li coj koj mus. Thaum no Ntshiab Si nws tib tug tshee nyuj hnyo ces Ntshiab Si thiaj li hais tias ua li ntawd. Nkawd maj mam nqis saud los, Lwj Xeeb thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias koj yuav tsum mus kom khov kho li ib tug tub rog. Thaum no Lwj Xeeb nws tsis tuav Ntshiab Si lawm, Ntshiab Si nws maj mam mus ntawm Lwj Xeeb ib sab, ho Lwj Xeeb lub siab ces tshee nyuj hnyo xav zoj hais tias mus kom ceev zog, mus kom ceev zog los ua ciav Ntshiab Si sab sab ces nws maj mam mus xwb. Thaum no ua ciav ib tug tub rog uas nyob rau sab hauv no lub qhov rooj hauv no, hauv no mas muaj xya yim lub qhov rooj ces yeej muaj xya yim tus tub rog hnav khaub ncaws hlau tib yam nkaus. Ua ciav ib tug tub rog uas lub qhov rooj puab kiag ntawm tus taw ntaiv ntawd txawm hu kiag rau Lwj Xeeb thiab Ntshiab Si nkawd hais tias, tub rog neb na, neb cia li nres ntawm ko. Thaum no Lwj Xeeb nkawd thiaj li nres zog. Tus tub rog ntawd thiaj li nam ntxiag los rau pem ntej zog no thiab hais tias, neb ob leeg na cia li tig los ntawm no. Thaum no nkawd ob leeg maj mam tig los lauj. Tig kiag los rau sab nram no, ces tus tub rog saib zoj ntoo lub kaus mom hlau thiab npog ntsej muag zoo zoo lawm. Ho Lwj Xeeb mas yeej tsis ntoo kaus mom li ntag, tiam sis mas Lwj Xeeb hnav khaub ncaws ib yam li ib co tub rog hauv vaj loog no lawm thiab. Ces lawv kuj xav hais tias Lwj Xeeb yog cov vaj loog, cov tub rog uas txiv huab tais tso tom vaj loog tuaj, vim rau qhov tias cov tub rog uas tso tod tuaj mas thiaj li paub qhib lub qhov rooj uas nyob rau sab pem tus ntsa yeej sab pem. Vim lub qhov rooj sab pem mas tsis yog qhov rooj ho tib niag phab pob ntsa xwb, yog tias koj xuas raug sab qhov rooj ntawd koj thiaj li thawb tau thiab koj paub txog lub qhov rooj ntawd. Ces vim yog Lwj Xeeb tshawb fawb thiab kawm los zoo nws thiaj li paub txog tej ntawd xwb. Thaum no zoo qhov hais tias lub kaus mom hlau ntawd muaj ib daim hlau laug los npog lub ntsej muag lawm. Ces tsuas yog khoob me ntsis ntawm lub qhov muag thiab khoob me ntsis ntawm lub qhov ncauj xwb. Thaum Lwj Xeeb thiab Ntshiab Si nkawd tig los sib ntsia ntsoov rau tus tub rog lawm, thaum no mas Ntshiab Si tshuav los zis hauv ris, ho nyob li ntawm Lwj Xeeb ces yeej xav kiag tias yog hais tias nws tsa hlo nws rab ntaj ces kuv nqus zog kuv lub nrig xwb thiab ntag. Tag nrho cov tub rog no xya yim leej no tsuas kawg kuv ntaus ib nyuag pliag xwb ces yeej ntog tas lawm. Hauv Lwj Xeeb lub siab ces yeej xav kiag li no lawm ntag. Tiam sis tam sim ntawd tus tub rog cia li hais rau nkawd hais tias, neb yuav maj mus dab tsi? Neb tsis nco qab nqa neb rab hmuv los los sav? Na, nqa kuv rab, kuv li mam mus nqa neb rab hmuv. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd. Ces tus tub rog ntawd thiaj li cev kiag rab hmuv rau Ntshiab Si. Lwj Xeeb paub hais tias Ntshiab Si lub zog muaj tsis txaus yuav txais rab hmuv ntawd lawm, vim tam sim no ces nws twb tshuav qhov tsis ntog ntawm no lawm xwb ntag, qhov sab thiab tsis sab. Ces Lwj Xeeb thiaj li cev hlo tes los txais nkaus rab hmuv thiab hais tias, cia rau kuv mam nqa, vim rau qhov hais tias mus rau sab hauv yog txiv huab tais Vaj Loog yuav tsis pub ib tug tub rog qhov twg nqa cuab yeej. Ces tus tub rog ntawd thiaj li tsis nco qab xoom xaim dab tsi. Lwj Xeeb nkawd thiaj li tig hlo nraub qaum los nrawm rhi, Lwj Xeeb thiaj li maj mam ntxhi yau yau ntawm ib sab hais tias, kav tsij ceev nrooj, yog tus tub rog ntawd nce mus txog rau sab saud nws yuav tsum pom lub cev tuag saud, thaum no nws yuav raws wb qab los. Thaum Lwj Xeeb thiab Ntshiab Si nkawd mus ze zog ntawm lub qhov rooj xwb ces Lwj Xeeb hais tias, khiav lauj. Tam sim ntawd tus tub rog nyob rau saud twb nthe nqho hais tias, neb ob tug ntawm koj na cia li nres tam sim no. Thaum nws pom hais tias ib tug tub rog tuag nyob rau saud twb mag hle khaub ncaws hlau tag, ces tus tub rog saud thiaj li qw tawg ntho hais tias, Yeeb Ncuab, Yeeb Ncuab tuaj lawm, sawv daws cia li ntes ob tug ntawd yog Yeeb Ncuab xwb. Tam sim no ces Lwj Xeeb thiab Ntshiab Si nkawd sib tw khiav, Ntshiab Si ntog kiag nrov kloog, tam sim ntawd ces khaub ncaws hlau ces xoob xuav xwb. Cov tub rog thiaj li dhia daj vog nrad tuaj mus deb thaj tsam li peb plaub lub qua tsev nrad xwb. Lwj Xeeb thiaj li rub hlo ntawm Ntshiab Si qhov tsos thiab tsa hlo Ntshiab Si sawv tsees. Lwj Xeeb hais tias, Phauj, ceev nrooj tam sim no. Ces thaum no ib tug tub rog twb khiav los txog ntua ntawd deb thaj tsam li ob dag ntawd xwb, Lwj Xeeb ntsiab ntho rab hmuv teb cuam tuaj mus rov nthaj rau ntawm nws lub tsho hlau nrov toog ua nws lub tsho hlau zuav zog ua nws txiaj loo nrov poog ntswj ntswj thiab xuas xuas ntawm nws hauv siab. Ib tug xub hneev twb ya plho nrov fwj nrad tuaj mus, Lwj Xeeb thiaj li txais nkaus tau tus xub hneev thiab tib cuam rov qab tuaj mus rau ib tug tub rog uas khiav los deb nkaus li ob dag peb dag nrad, teb ncaj ncaj ntawm nws lub kaus mom hlau, tiam sis mas nkag kiag lub qhov muag nrov tsum rau ntawm nws lub qhov muag ua rau nws plwm pliaj ntus ho ntog nrov poog ntawd. Ces Lwj Xeeb thiaj li ntsiab ntho ntawm tus phauj Ntshiab Si qhov tsos thiab luaj zog nws los txim rau lub qhov rooj ti ti uas tab tom haum kiag ob leeg ntawd xwb ntag. Mas lub qhov rooj no yog hais tias kaw ntom nti lawm mas lawv cov nyob sab hauv yuav tawm tsis tau los, yuav tsum yog tias huab tais tuaj los sis tias muaj neeg tuaj sab nraud tuaj es thawb lub qhov rooj sab nraud los mus xwb. Tiam sis yog tias thaum yuav tawm los mus mas yuav tsum yog cov nyob sab hauv los muab kaw rau. Ho yog tias yus tawm yus mus es yus rov qab rub lub qhov rooj los kaw rau mas yuav rub tsis laib, vim hais tias nws tsuas yog ib phab niag phob ntsa zeb du lug xwb, ces yuav tsum yog thawb sab hauv los xwb. Tiam sis cov nyob sab hauv mas yuav qhib tsis tau li hais ntawd. Thaum no lauj, Lwj Xeeb yuav tsum nrhiav lub tswv yim seb yuav ua li cas thiaj li kaw tau lub qhov rooj ntawd, vim rau qhov hais tias nkawd yog tus tawm mus ces yuav tsum yog tias muaj tus thawb sab hauv tuaj. Tiam sis lawv cov sab hauv yog cov yuav caum Lwj Xeeb nkawd los, yog hais tias kaw tsis tau lub qhov rooj ntawd es cov tub rog hauv dim los thiab tawm los qhia rau cov sab nraum no, thaum no Lwj Xeeb nkawd yuav khiav tsis dhau. Ces Lwj Xeeb thiaj li xav zoj, nws thiaj li muab nws tus phauj thawb ntiag rau sab nraud nrov nkij nkhlaj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nkag kiag rov qab los rau sab hauv no ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li tso saib zoj tus twg ntxim yog tus neeg loj thiab npab ntug tshaj plaws, ces Lwj Xeeb nrog tus ntawd sib ntsuas zoj xwb ntag. Thaum no sawv daws mov tsau ri tuaj mus rau Lwj Xeeb lauj, ces Lwj Xeeb nrig tus nrov nphaj ua nws ntau ob peb nrig nrov npij nphooj rau tej khaub ncaws hlau ua nws Lwj Xeeb thaub qab ncho ncho tes thawv tho xwb ntag. Txawm yog xa ua nws lawv tej tsho hlau zuav zog zuav zog los yeej xa ua nws Lwj Xeeb tes mas mob nkig nkuav xwb thiab. Ces thaum ntawd Lwj Xeeb txawm tsom zoj rau ib yawg ntug ntug thiab caj npab tes taw loj khav ntxiag nrad los ces Lwj Xeeb ncaj qha pem no mus swb zog zaum zoj thiab ntsiab ntho ntawm nws ncaj qab kwv hlo rau saum xub pwg ces Lwj Xeeb sawv tsees tam sim ntawd teb ua nws yawg rov kiag ib lub rov qab txawb ntua tos nco Lwj Xeeb twb dhia pem no tuaj mus tuam nrov nphoob rau ntawm yawg ntawd hauv siab ua rau yawg txiaj loo nrov poog zaum ntua rau hauv av. Tig zoj saib rau pem lub qhov rooj no, cov tub rog tab tom txeem zom zaws yuav nkag lub qhov rooj mus sab nraud mus ntes Ntshiab Si thiab ntag. Lwj Xeeb thiaj ya ntxiag nram no ntsiab ntho rau ntawm ib tug duav teb fiav si tuaj mus ntsaws nrov poog rau nram tus yawg loj loj uas Lwj Xeeb muab kwv ceg ntawd. Thaum no ces tus yawg loj loj ntawd saib zoj cov khuam kev luaj nws thiaj li ntsiab ntho tus yawg me ntawd uas Lwj Xeeb muab fiav pem los ntawm nws sab nceb qab thiab ntsiab ntho nws xub qwb ces muab kwv hlo nqa siab siab puag saum taub hau lauj. Tab tom yuav cuam tuaj rau pem Lwj Xeeb ntag, raws nraim li Lwj Xeeb lub tswv yim thiab Lwj Xeeb txoj kev xav uas Lwj Xeeb npaj tseg. Tam sim ntawd ces Lwj Xeeb thiaj li teb nkag plaws rau lub qhov rooj thiab muab qhov rooj rub zog los nias zog rau thaum tus yawg loj nrad teb cuam ib tug tub rog uas nws muab kwv ntawd nram no tuaj mus nrov toog rau ntawm lub qhov rooj ces teg ua nws lub qhov rooj xiab nkaus kaw nkaus rau lawm lauj. Thaum no mas Lwj Xeeb nrawm kawg nkaus, twb nres tsis yeej tag nrho npleem nrov toog zaum ntua rau ntawm ib sab qhov rooj, lub qhov rooj nrov toog ntom nti rau. Lwj Xeeb saib zoj lub qhov rooj ntom nti lawm, ces Lwj Xeeb thiaj li mas huam kiag ib pas hlob hlob. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Yuav ua li cas ntxiv me tub? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Muab ces koj ncaws ntawm ko hle thiaj tsis hnyav koj. Txoj sab nraum no lawm ces wb cia li mus li no lawm xwb los tsis ua cas. Kuv mam npaj ib lub tswv yim rau wb tawm ntawm qhov chaw no mus. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li muab ces khaub ncaws hlau ntawd daws tsuag tsuag nrov nkij nklhawb tso tau tib pawg rau ntawd. Ntawm lub zeeg no, lub zeeg tiaj lub loog no mas tsis muaj neeg li, vim rau qhov tias lub loog no yog ib lub loog twm xwb. Kom leej twg tuaj txog ntawd rau ntawm qhov no los cia li rov qab xwb. Ho yog tias cov paub lub qhov rooj zais no mas thiaj li nkag tau mus rau sab hauv xwb. Ces thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li coj nws tus phauj Ntshiab Si tawm los mus. Thaum no mas Lwj Xeeb kho tsuag tsuag nws tej plaub hau, kho tsuag tsuag plhws tsuag tsuag nws ib ce kom du lug xwb. Thaum tawm los txog rau sab nraum no lub rooj vag nraum no ces cov tub rog thiaj li hais tias, Ua, yog koj coj tus neeg txim ntawm koj yuav los mus qhov twg? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej tsis paub, tam sim no txiv huab tais xa tau tus neeg ntawm no, nws kom kuv los coj xwb. Mas cov tub rog yeej paub hais tias txiv huab tais mas nyiam Ntshiab Si heev vim Ntshiab Si yog ib tug poj niam uas zoo nkauj. Tiam sis vim yog Ntshiab Si txoj kev tawv nyom, txiv huab tais thiaj li muab Ntshiab Si kaw tau muaj ib lub xyoos ntau nkaus no. Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tus neeg txim ko yog ib tug neeg tsim txwj xeeb, yog ib tug neeg txim uas txiv huab tais txhib kom kaw nto tshaj plaws. Koj yuav coj mus qhov twg tsis tau. Txawm li cas los yog tias koj yuav coj nws mus xwb no mas cia kuv mus ceeb toom rau txiv huab tais tso seb txiv huab tais hais li cas. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais twb yog tus kom kuv coj los, yog hais tias koj tsis ntseeg koj kuj mus ceeb toom rau txiv huab tais. Tiam sis yog hais tias koj tsis mloog kuv hais, koj tseem mus ceeb toom rau txiv huab tais thiab qeeb rau txiv huab tais lawm, thaum no txiv huab tais rau txim rau koj kuv tsis lav ne. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tiam sis ib tug neeg txim yuav tawm los. Lwj Xeeb thiaj li nthe nqho txiav kiag nws li lus tam sim thiab hais tias, Tiam sis dab tsi thiab? Tam sim no maj npaum li no, sij hawm siav ciaj pauv siav tua xwb es koj tseem yuav los ua ua a ntawm ko tav kuv kev kom qeeb rau kuv thiab. Txawm koj tsis mus ceeb toom rau txiv huab tais los ib nyuag pliag saum no kuv mam li mus ceeb toom rau txiv huab tais kiag ntag. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Pab pab, mus mus, neb kav tsij mus. Qhov uas nkawd kam tso Lwj Xeeb nkawd los mus mas vim yog Lwj Xeeb twb nkag tau los mus yam yooj yim thiab yog tias Lwj Xeeb coj neeg txim tawm los mus, Lwj Xeeb ib leeg xwb nws yeej yuav ntsuas yog ntsuas zog tsis yeej cov tub rog uas zov hauv lub vaj loog hauv. Tiam sis Lwj Xeeb twb coj tau tus neeg txim los mus li no lawm, txhais tau hais tias tej zaum yeej yog qhov tseeb li Lwj Xeeb hais ntag, ces nkawd thiaj li ntseeg Lwj Xeeb. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li tawm kiag dhau plaws ntawm txiv huab tais lub vaj loog loj nram qub qab nrad los mus txog ntua rau tom ntxoj ncauj ke uas yuav tawm los mus rau tom rooj vag loj lawm ntag. Tab sis lub rooj vag loj uas no mas tseem yog lub rooj vag loj uas xov txiv huab tais lub loog xwb, mas tseem muaj peb txheej kiag mam li tawm dhau plaws mus rau lub rooj vag sab nraud, mas mam li mus txog rau yawg thawj txiv tsav xwm uas Tsav Faj ntawd lub tsev, mas mam li nyob rau sab nraud peb txheej lub vaj loog sab nraud lawm thiab. Ces txhais tau hais tias peb txheej no mas yeej muaj tub rog ntom nti tag nrho txiv huab tais Suav liab Lij Fwv Toom 100,000 leej tub rog ces nyob rau hauv peb txheej no tag nrho li lawm ntag. Mas yog hais tias txawm nkawd mus txog rau qhov twg lawm los yog hais tias tsis dhau peb lub rooj vag no ces yeej txhais tau hais tias nkawd tseem nyob rau hauv txiv huab tais xib teg xwb ntag. Yog txiv huab tais paub kiag thaum twg nws zuaj kiag tam sim ces cov tub rog ntom nti rau txhua txhua ces kaum rooj vag thiab txhua txhua tus ntsa yeej ntom nti npaum nkaus li cov laj kab uas muab ntsia ntom nti thoob plaws xwb. Mas raws li Lwj Xeeb tau kawm los lawm, cov vaj loog loj li no yuav muaj ib lub foob pob lossis lub paj tawg uas thaum hlawv kiag lawm ces yuav ya plaws rau saum ntuj tawg nrov poog tam sim ncho pa lug. Thaum twg yog hais tias lub paj no tawg, lub paj foob pob no tawg tam sim ces cov tub rog yuav sawv ntom nti rau txhua txhua tus ntsa yeej tsis pub leej twg tawm tau thiab tsis pub leej twg nkag los tau. Mas lub paj foob pob no tsuas siv lub sij hawm uas tim tshaj plaws thiab lub sij hawm uas tseem ceeb tshaj plaws xwb, tsis yog lam tau lam hlawv ua dog ua dig. Mas Lwj Xeeb yeej paub txog tej txheej txheem no zoo. Tiam sis tab txawm yog hais tias cov tub rog no tsis mus qhia rau txiv huab tais los tib pliag zoj ntawm no, Lwj Xeeb yeej paub hais tias cov tub rog uas raug kaw nyob rau hauv lub tsev kaw nkuaj uas Lwj Xeeb muab lub qhov rooj kaw ntos ntawd lawm, lawv tsis yog txhais tau hais tias raug kaw li ntawd yuav tawm tsis tau los, vim rau qhov hais tias lawv yuav nce saum tus ntsa yeej, nce saum qaum ntsa yeej thiab dhia saud los mus, tiam sis yuav siv sij hawm me ntsis xwb. Tiam sis Lwj Xeeb yeej ntsuas tau lawm hais tias txog txij lawv yuav nce tau los mus ceeb toom rau txiv huab tais thiab tub rog yuav sawv tuaj txhij mas thaum no Lwj Xeeb nkawd yuav tsum mus txog ntawm lub rooj vag loj lawm. Thaum no ces Lwj Xeeb saib zoj ntawd nws yog txoj kev loj yuav taug, txhua txhua leej txhua tus ces taug tawm mus los ces yog txoj kev no xwb, nrog rau txiv huab tais tib si nws yuav tawm mus ib txoj hauj lwm dab tsi los yeej tsuas yog taug txoj kev loj no lawm xwb. Ces txoj kev loj no ncaj qha tua qha rau ntawm lub rooj vag loj thib ib. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj yog hais tias nkawd cia li mus ob tug zoo li no, nyob li ntawm Lwj Xeeb tus phauj ntshiab si mas tib tug me ntsu kaus hna thiab tib tug me plaub hau ntxhov txoog khaub ncaws ntuag ntuag khaub khaub hlab xwb, tib tug yuag yuag xwb. Lub rooj vag thib ib no mas tej zaum cov tub rog yuav tsis coj nruj npaum li twg, vim rau qhov hais tias lub rooj vag no mas tsis yog lub rooj vag uas yuav ceev txoj kev ruaj ntseg npaum li cas. Tiam sis lub rooj vag thib peb thiab lub rooj vag thib ob mas ob lub no yog ob lub uas ntxim yuav txaus ntshai, vim rau qhov hais tias yuav tawm mus rau sab nraud mas yuav tsum muaj ntaub ntawv tso cai, tsis hais leej twg los xij. Yog tsis li ntawd yog dua ntawm uas cov thawj txiv tsav xwm lawm thiab cov thawj tub rog lawm ces txhua txhua tus uas tawm mus thiab nkag los yuav tsum muaj ntaub ntawv tso cai tag nrho li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li coj kiag nws tus phauj ntshiab si mus txog ntua rau ntawm lub rooj vag loj thib ib, ces cov tub rog thiaj li tawm zom zaws los thaiv kev kiag thiab hais tias, yog koj yuav mus qhov twg, koj yuav coj tus neeg no mus dab tsi thiab nws yog leej twg, neb ob tug ntawm ko na? Mas lawv tsis paub ntshiab si li lawm thiab, vim rau qhov tias ntshiab si mas khaub hlab heev li lawm. Tam sim no ces lawv yeej tsis xav hais tias ntshiab si yuav yog cov neeg ntxim ua dim los mus thiab. Nws thiaj li noog li ntawd ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nej cov ntawm ko na tseem muaj plhu los noog li ntawm ko thiab los? Ua cas nej tsis zov rooj vag kom zoo, tseem cia rau tus neeg thov khawv no nkag los ti rau hauv vaj loog no thiab? Txiv huab tais tsis rau txim rau nej cov ntawm ko ces twb yog hmoov kawg. Kuv yog tus yuav coj tus no coj mus pov tseg rau sab nraud ntag. Thaum no ob tug tub rog zov rooj vag ntawd thiaj li sib sib ntsia thiab xav zoj hais tias tus neeg thov khawv no txawm sim nkag los rau hauv vaj loog no tau thaum twg lawm ne, cas wb ho tsis pom. Tiam sis nkawd sib sib ntsia ua ob tug niag ntsej muag ruam tas xwb. Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, yog hlob, yog li ntawd cia rau kuv mam li coj nws tawm mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua hauj lwm txiag dej npaum li nej es xav hais tias txiv huab tais yuav tso siab rau nej ua txoj hauj lwm no los? Cia rau kuv mam li coj nws tawm mus xwb. Lwm zaus zov rooj vag kom zoo na, tsis txhob pub rau ib tug neeg thov khawv twg nkag tau los rau hauv vaj loog no ntxiv. Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd yog hlob. Ces ob tug tub qhe, ob tug tub rog zov rooj vag thiaj li txav zog rau ob sab thiab qhib hlo rooj vag. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tuav nkaus rau nws tus phauj ntshiab si thiab cab nrawm nroos los mus lauj. Ntsu kauv thiab yuag dhau lawm ces lawv ntsia lawv tsis paub hais tias yog ntshiab si li lawm. Neeg ces tseem zoo nkauj npaum twg los hais tias tib tug yuag yuag thiab khaub khaub hlab, tsis ntxuav muag thiab tso plaub hau ntxhov txoog ces koj ntsia koj yeej tsis paub hais tias yog tus neeg qub li lawm ntag. Thiab nruab hnub nruab nrig zoo li no tub rog coob npaum li no, ces lawv kuj tsis nco qab faj hais tias yuav muaj yeeb ncuab tuaj coj tau ntshiab si tawm hauv lub nkuaj los mus thiab. Luag tej hais tias qhov chaw phom sij tshaj plaws ces twb yog qhov chaw uas nyab xeeb tshaj plaws, ho qhov chaw nyob nyab xeeb tshaj plaws ces twb yuav yog qhov chaw phom sij tshaj plaws ces zoo li no ntag. Thaum uas nyob rau hauv lub vaj loog tub rog coob li coob ces sawv daws ho tsis nco ceev faj hais tias nyob tsam lam muaj yeeb ncuab tsoo tuaj. Ces koj pom los koj tsuas xav hais tias ntshe tus tod twb pom thiab, cas nws ho tsis cheem, kuv los tsis cheem thiab. Ces thiaj li ua rau Lwj Xeeb coj tau ntshiab si tawm ntawm lub rooj vag thib ib no los mus. Tiam sis thaum tus thawj tub rog zov rooj vag uas nyob rau saum lub ntsa yeej, lub lawj ntsa yeej siab siab saud ntsia tuaj mus pom, ces nws thiaj li nqis ceev ceev los txog ntua rau hauv no. Nws saib zoj ua ciav, xauj zoj ua ciav, Lwj Xeeb nkawd twb mus ploj qab ntais, ces nws thiaj li nug rau ob tug tub rog zov rooj vag ntawd hais tias, ua cas nej ho tso nkawd tawm mus? Kuv twb tsis pom nkawd muab daim ntawv tso cai qhov twg coj los nthuav rau neb saib li ne. Thawj tub rog, tus tub txawg ntawd mas cov thawj txiv tsav xwm cov tub qhe mas lawv muab hu ua cov tub txawg no. Tus tub txawg ntawd nws coj neeg thov khawv tawm los mus rau sab nraud xwb. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, txawm neeg thov khawv thiab leej twg los yuav tsum muaj ntaub ntawv tso cai, thiab vim li cas hauv peb lub vaj loog thiaj li muaj neeg thov khawv, ib txwm twb tsis muaj neeg thov khawv ne? Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, txawm yog li ko ntag yawg hlob, wb thiaj li xav tsis txog. Nws hais tias, ua ciav peb tsis zov rooj vag kom zoo, txiv huab tais pom tus neeg thov khawv no nkag los mus, txiv huab tais thiaj li kom nws coj tus neeg thov khawv no tawm los mus xwb. Thiab tsis tag li ntawd los txiv huab tais tseem cem peb kawg nkaus li thiab yawg hlob. Thaum no tus thawj tub rog ntawd thiaj li xav zoj, nws thiaj li xav zoj hais tias, cas yuav txawv ua luaj no, tsis tau. Koj tus ntawm koj na, cia li mus ceev ceev rau hauv vaj loog tam sim no, mus ceeb toom rau txiv huab tais hais tias puas yog txiv huab tais ntiab neeg thov khawv tawm hauv vaj loog los mus, thiab ceeb toom txhua txhua yam uas peb pom no rau txiv huab tais, seb puas yog hais tias txiv huab tais tej lus txib tiag. Ib tug tub rog thiaj li hais tias, koj na, ib tug thiaj li hais koj ntag. Ces tus thawj tub rog thiaj li nthe qhov tias, neb ob tug ntawm koj ntag los kav tsij mus tam sim no, tseem pheej yuav koj kuv koj kuv, kav tsij mus kom tag nrho ob leeg ntag. Ces nkawd ob leeg thiaj li tso sa ntws los mus. Thaum no lub Lwj Xeeb os, nws tib leeg coj Ntshiab Si tawm hauv los mus, xav ntuj ntuv seb puas pom leej twg cev tes qhov twg los pab, vim rau qhov hais tias tam sim no ces tswv yim twm tag. Thaum yuav tuaj sab nraud tuaj mas yeej npaj zoo zoo hais tias los txog lub rooj vag no tub rog coob npaum li no, los txog lub rooj vag tom no mas tub rog coob npaum li no, yuav siv lub tswv yim twg thiaj li tawm tau los mus. Los txog tom lub rooj vag no mas muaj tub rog zov qhov no thiab qhov no, yeej npaj zoo npaum li no ntag. Tiam sis mas thaum nqis tes ua kiag tseeb tiag, txhua txhua yam tsis mus raws li hauv lub laj lim tswv yim thiab lub tswv yim uas npaj tseg ntawd. Thaum no lauj, los txog ntua rau lub rooj vag thib ob, Lwj Xeeb paub hais tias yuav rov qab ua li qub tsis tau noj lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias txawm yog tsis tau noj los lub tswv yim qub lo lus qub tseem siv tau. Ces Lwj Xeeb thiaj ncaj qha mus txog ntua rau ntawm lub rooj vag, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko na, yog neb zov rooj vag li cas ua ciav tseem tso tau tus neeg thov khawv no nkag los rau hauv vaj loog thiab? Nej pab ntawm ko na, rooj vag ob peb txheej ob peb tis tsis muaj leej twg pom tus neeg thov khawv no li los? Nej puas paub hais tias txiv huab tais cem thiab chim siab npaum li cas? Zoo qhov hais tias hnub no txiv huab tais muaj rooj sab laj loj, nws thiaj li tsis tawm los muab nej cov ntawm ko txiav caj dab xwb. Cia li coj tus neeg thov khawv no tawm mus na. Ces Lwj Xeeb thiaj li muab kiag Ntshiab Si thawb kiag rau ob tug tub rog ntawd, mas ob tug tub rog ntawd yeej yog cov tub rog tseem ceeb thiaj li tso los zov rooj vag thiab ntag. Tiam sis mas thaum raug Lwj Xeeb lub tswv yim no mus ces ua rau nkawd ruam tag li thiab xav tsis txog hais tias yuav muaj neeg thov khawv nkag los tau rau hauv vaj loog no. Nkawd thiaj li hais tias, Wb ob leeg twb zov ntawm no ib hnub ib hmos txog tav no, yeej tsis pom muaj leej twg nkag los na, ntshe yog nkag lwm lub txoj ncauj ke los xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis paub paub los, tiam sis mas nej zov rooj vag zov li cas es thiaj li muaj neeg thov khawv nkag los ti rau hauv vaj loog? Ua li no yog lwm tus huab tais paub ces peb tus txiv huab tais kuj poob ntsej muag heev lawm. Tsis hais li cas, kuv tsuas yog xa nws los txog qhov no xwb, neb kav tsij coj nws tawm mus. Lwj Xeeb paub hais tias nws tsis muaj ntawv tso cai, yog hais tias nws yuav tawm nrog tus neeg thov khawv ntawd mus ces lawv yuav noog tsab ntawv tso cai, vim rau qhov tias lub rooj vag thib ob thiab lub rooj vag thib peb no mas zov nruj zuj zus nruj zuj zus lawm xwb. Thaum no mas Ntshiab Si xav zoj hais tias cas tus me nyuam no tseem muab kuv thawb rau yeeb ncuab lawm thiab lauj, tsis ntshai tsam ib pliag yeeb ncuab muab kuv txiav caj dab los cas. Tiam sis nws kuj hais tsis tau li cas, vim txhua txhua yam no ces Lwj Xeeb yog tus nqis tes tag nrho lawm xwb. Thaum no ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd, tiam sis yawg hlob, wb twb tsis muaj ntawv tso cai ne, wb yuav cas tawm mus tau rau sab nraud thiab xa tau tus neeg thov khawv no mus? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Xa neeg thov khawv xwb es tseem yuav ntawv tso cai thiab? Yog nej ob tug ko ruam ntse tiag, mas cuab loj kawg nkaus li ntag Lwj Xeeb. Yog hais tias tsis cuab loj li no ces cov tub rog yuav muaj qhov siv kev siv cai thiab noog ntaub noog ntawv ntau yam. Lwj Xeeb thiaj li ua tus cuab thab loj loj ho yeej tsis quav ntsej tej tub rog no tej lus hais li ntag. Nthe npaum nkaus li uas ib tug thawj txiv tsav xwm nthe xwb. Ces ob tug tub rog no kuj xav zoj hais tias ntshe yog txiv huab tais chim heev lawm lauj, txog txij tus tub txawg no chim npaum li no, kav tsij coj tawm mus xwb. Ces nkawd thiaj li coj kiag Ntshiab Si tawm mus. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Chav dej ne nyob qhov twg? Ib tug tub rog thiaj li hais tias, Yawg hlob, koj raws tus ntsa yeej no mus rau sab tod, yuav muaj ib lub qhov rooj nyob rau sab nram hav, nkag lub ntawd mus. Ces Lwj Xeeb tsis yog rov qab lawm, tiam sis Lwj Xeeb taug raws tus ntsa yeej ntawd mus rau tom ntej, txhawm rau qhov kom ploj ntawm lub qhov muag. Thaum no mus txog ntua tom ntej zog xwb, ces Lwj Xeeb xam zoj muaj ib tug taw ntaiv nce ncaj qha ntawd rau puag saum tus ntsa yeej lawm. Lwj Xeeb thiaj li nce tsuag tsuag tus ntaiv ntawd nto plaws rau saud, ib tug tub rog ncig nquab nquas nyob rau saud, tua raws ib rab hu ntev ntev ho sawv ntseg ntsos nyob rau saud ntag. Thaum nws pom dheev Lwj Xeeb ces nws thiaj li hais tias, Yog koj tuaj dab tsi rau saum no? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsuas yog tuaj ntsuas xyuas seb nej zov ntsa yeej, nej zov rooj vag zov li cas lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb xam ntuj ntuv rau ub rau no, tus tub rog ntawd paub hais tias saum no tsis yog lub luag uas cov tub txawg no yuav nce tuaj, ces nws thiaj li hais tias, Koj tuaj dab tsi saum no, koj tsis muaj cai nce tuaj. Lwj Xeeb saib zoj pem ntej nram ntej tsis muaj leej twg nyob rau sab hauv, tsuas yog muaj ob tug tub rog sib sib tham nyob rau sab hauv, ho cov tub rog yeej ncig mus mus los tiam sis tsis muaj leej twg ntsia tuaj rau saum ntsa yeej no. Ces Lwj Xeeb thiaj li tsis hais dab tsi ntau. Tam sim ntawd Lwj Xeeb thiaj li teb ntsawj teg tuaj mus rau tus tub rog ntawd pob qaj nrov nphoom, ces Lwj Xeeb zuag zog khawm nkaus rau ntawm nws duav. Thaum no ces Lwj Xeeb saib zoj rau sab hauv, muaj ib lub tsheb nees vov ntaub zoo zoo lawm, tiam sis lub tsheb nees no muab nres cia tib pob rau hauv xwb, ho tus nees ces nyob rau hauv tshuab plwj plwg xwb. Lwj Xeeb thiaj li khawm nkaus tus tub rog ntawd ob leeg ya nrov vwg saud los mus. Thaum no Lwj Xeeb saib zoj los mus ti ti yuav luag txog rau sab hauv lawm ntag, yuav luag txog rau hauv lub tsheb nees lawm ntag, ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li qw ib suab nrov nrov. Thaum no cov tub rog thiaj li vij vog los saib zoj ua ciav tub rog poob saud los los sav, cas qw ib suab nrov ua luaj li. Thaum no lawv saib ces pom tsis tseeb lauj, vim rau qhov tias poob ceev dhau lawm, ob leeg sib tshooj tiam sis mas khawm khov kho lawm ces zoo nkaus tib tug xwb. Nrov toog rau sab hauv no, Maiv Leej Xeeb yeej muab nws tuaj rau sab hauv qab xwb. Nrov toog nws lub tsheb nees ces dam tag nrho, ib sab los ces dam tag nrho, hauv lub tsheb ces ntsoog tas. Zoo qhov hais tias nyob rau sab hauv muaj lub rooj pam rwb zoo zoo. Thaum nrov toog rau sab hauv ces Lwj Xeeb ntswj ntswj, ho tus tub rog ntawd ces nws yeej tuag nws lawm. Lwj Xeeb thiaj li dov tsuag tsuag nkaum kiag rau hauv qab ntawm lub tsheb nees ntawd. Thaum no cov tub rog thiaj li los tshawb tsuag tsuag saib ua ciav muaj ib tug tub rog poob los tuag ntawm no tiag. Sawv daws thiaj li taw tes zom zaws rau saud thiab hais tias, saib zom saud seb puas yog muaj yeeb ncuab tuaj, yog ua ciav tus neeg no poob los. Ces cov tub rog nyob rau saud mam li qw zom zaws sawv daws los saib kiag rau ntawm qhov chaw uas tus tub rog no poob mus los ua ciav tsis muaj leej twg li thiab. Ho cov tub rog nyob rau sab hauv no los thaum lawv los nce lub tsheb nees ntawd vij voog ces Lwj Xeeb maj mam dov thiab nws maj mam sawv sab hauv los. Thaum no ces lawv sib sib ntsia coob dhau lawm ces sib txim qev xwb. Mas thaum Lwj Xeeb nyob rau sab saud, Lwj Xeeb yeej pom hais tias lawv twb coj Ntshiab Si los mus yuav ti rau tom lub rooj vag thib peb lawm. Mas lub rooj vag thib peb no yog lub rooj vag uas zov nruj tshaj plaws. Thiab lub rooj vag thib peb no no mas pib muaj cov nom cov tswv lossis yog cov thawj txiv tsav xwm uas ua hauj lwm nyob rau txiv huab tais lub vaj loog sawv daws nyob rau sab nraum no tej vaj tse, nrog rau cov nom uas ua hauj lwm rau txheej qis, ib txheej dhau ib txheej, ib txheej dhau ib txheej, ces nyob ib txheej rau sab nraud deb zus deb zus deb zus rau sab nraud. Thiab tsis tas li los txheej sab nraum no mas tseem muaj kev yug nyuj yug nees tib si, cov nkuaj nees thiab cov nkuaj nyuj nyob rau sab nraum no. Tsis tas li ntawd los cov tub qhe uas raug ntes los ua qhev nyob rau vaj loog, es raug mus puab ntsa yeej los mus txua vaj txua tsev txua rooj txua tog, ces cov tub qhe uas raug ntes lossis cov neeg txim no, no mas raug kaw nyob rau txheej thib peb sab nraum no. Tab sis cov neeg txim no mas yog cov neeg txim uas tsis tshua tseem ceeb, tsuas yog tias raug ntes los txhawm rau qhov yuav tau siv lawv cov dag zog xwb. Ces nyob rau hauv daim phiaj nrag uas Lis Koob Thaij tau nrag rau Lwj Xeeb ntawd mas yeej qhia hais tias cov nkuaj uas kaw cov neeg dog dig mas nyob rau sab nraum no, ho cov nkuaj uas kaw cov neeg tseem ceeb zog no mas nyob rau txheej thib ob, ho cov tshwj xeeb thiab tseem ceeb tshaj plaws uas yog cov nkuaj kaw neeg zais mas nyob rau txheej sab hauv plawv tshaj plaws lawm, uas yog nyob npuab rau sab tawv tsua ntawd lawm. Ces thaum Lwj Xeeb txeem tau ntawm cov neeg coob coob ntawd los mus lauj, Lwj Xeeb thiaj li tua qha ncaj qha mus rau tom cov nkuaj kaw neeg. Vim Lwj Xeeb paub hais tias lub rooj vag thib peb no mas txawm yuav mus hais li cas los yog tsis muaj ntaub ntawv ces yeej tawm tsis tau mus, thiab yog hais ntau ces lawv yuav muab tua pov tseg xwb, vim rau qhov hais tias lub rooj vag thib peb no mas yog cov tub rog tshwj xeeb thiab cov tub rog tseem ceeb tuaj zov lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li ncaj qha mus rau tom lub nkuaj kaw neeg uas yog cov neeg txim ntawd thiab cov neeg uas raug kaw txhawm rau qhov coj los siv dag zog ua qhev ntawd. Thaum Lwj Xeeb mus txog ntua tod, ob tug tub rog ncig nquaj nquas pom dheev Lwj Xeeb ces hais tias, Yog koj tuaj dab tsi ntawm no? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv tuaj tso neeg xwb. Lawv hais tias, Tuaj dab tsi no? Tos nco Lwj Xeeb twb nrig pob qa ua nws nrov khoom pos nkaus pob qa ces Lwj Xeeb qhau kiag ntog nrov poog, ib tug thiaj li qw nrov nrov sab tod tuaj tsa hlo nws rab ntaj khiav ceev ceev tod los mus. Tam sim ntawd Lwj Xeeb lauj zog tus tub rog ntawd rab ntaj teb thaiv nrov nrheeb tib ntag ua nws caj dab tu nrho ntog nrov kloog ntawd. Thaum no ces cov neeg txim nyob rau sab hauv ua qhov muag dawb lias tuaj mus ntsia rau Lwj Xeeb lauj. Lwj Xeeb thiaj li xuas tsuag tsuag tau cov ywm sij uas dai ntawm nkawd duav thiab nkawd muab zais cia ntawm ib ce ntawd thau tag nrho los. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej puas xav dim ntawm qhov chaw no mus? Lawv thiaj li hais tias, Xav ntag. Mas tib co me qhov muag dawb lias thiab tib co me yuav yuav ntsia zom zaws tuaj mus rau Lwj Xeeb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Na, no yog cov ywm sij. Ces Lwj Xeeb muab kiag cov ywm sij pov tag nrho rau tib lub nkuaj kaw, mas muaj ob peb chav nkuaj kaw sib tshooj pes daws sib txuas pes zaws no rau puag tom ub lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tso kom tag nrho nej sawv daws mam li khiav los mus na, yog hais tias nej pab no cia li khiav los xwb, kuv yuav tos kev tua nej kom tuag kom tas ntag. Lawv thiaj li hais tias, Ua li ntawd. Ces lawv xuas zoj tus ywm sij twg los qhib los tsis yog, hloov kiag tus ywm sij tshiab los qhib kiag los tsis yog, hloov tsuag tsuag ob peb tug ces qhib kiag laib lub nkuaj xub thawj lauj. Ces mus kiag rau lub nkuaj thib ob thiab ntag, muab cov ywm sij no pov tsuag tsuag rau lub nkuaj thib ob, sim tsuag tsuag ib tug qhib zus qhib zus no rau puag tom ub li lawm ntag. Ces thaum no Lwj Xeeb hais rau lawv hais tias, Yog hais tias nej dim tag lawm ces los rau tom rooj vag loj, peb sawv daws txeem kom dim mus. Ho yog tsis li ntawd mas peb yuav tau ua lawv qhev nyob rau ntawm no kom tuag kuv na. Ces cov tub qhe cov tub txim ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd ntag. Ces lawv sawv daws sib tw qhib nkuaj lauj, ces Lwj Xeeb tua qha ncaj qha los rau tom rooj vag loj. Thaum los txog rau tod ob tug tub rog hais tias, ob tug tub rog uas nyob rau lub rooj vag thib ob ntawd mas tseem coj Ntshiab Si los txog rau lub rooj vag thib peb ntawd xwb. Ces tseem los nrog ob tug tub rog ntawm rooj vag thib peb ntawd tham hais tias ua ciav muaj neeg thov khawv nkag los ti rau hauv vaj loog. Ces ob tug tub rog zov rooj vag lub rooj vag thib peb ntawd mas txawm yog ob tug tub rog zov rooj vag xwb los nkawd yeej yog ob tug thawj tub rog uas tseem ceeb thiab coj lus tog. Thaum no ces nkawd saib zoj ua ciav hais lus tsis muaj chaw txawb chaw rau li. Lawv twb zov nruj npaum li no thiab peb txheej peb tis, es ib tug neeg thov khawv twg yuav cas nkag mus ti rau sab hauv. Nkawd thiaj li hais tias, tus neeg uas coj nws los ntawd yog leej twg? Los yog neb mus coj tus neeg thov khawv no qhov twg los? Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li hais tias, nws yog ib tug tub txawg ntawm cov thawj txiv tsav xwm coj los rau wb. Tus tub txawg twg? Lawv thiaj li nug kiag li no ntag. Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li ua a a thiab qhia tsis tau hais tias yog leej twg, vim rau qhov hais tias cov tub txawg mas coob li coob, cov thawj txiv tsav xwm mas ntau li ntau xwb, yeej nco tsis yeej tag nrho li. Ces tam sim ntawd Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog muaj dab tsi? Ces ob tug tub rog zov lub rooj vag thib peb thiaj li hais tias, ob tug tub rog no coj tus neeg thov khawv no los yuav los hlav rooj vag tiam sis tsis muaj ntaub ntawv. Ces thaum ob tug tub rog zov lub rooj vag thib ob saib zoj ua ces yog Lwj Xeeb, yog tus tub rog puas tas, yog tus tub txawg puas tas ntag, ces nkawd thiaj li hais tias, tus no ntag tus tub txawg uas wb hais. Thaum no ces Lwj Xeeb twb xam ntuj ntuv rau ub rau no seb cov tub rog uas nyob ib cheeb tsam ntawm no coob npaum li cas. Ces lub sij hawm no mas ob tug tub rog uas nyob rau lub rooj vag thib ib uas Lwj Xeeb coj Ntshiab Si los mus dhau rhuv ntawd, ces nkawd twb mus ceeb toom rau txiv huab tais, ces txiv huab tais twb hais tias, neeg thov khawv leej twg? Kuv tsis tau pom ib tug neeg thov khawv los hauv no thiab kuv tsis tau txib ib tug tub txawg twg uas kom coj neeg thov khawv tawm mus na. Yog nej ua dab tsi cas tsis ua kom ruaj li? Tsam yog yeeb ncuab ne. Nyuam qhuav hais li no xwb ces cov tub rog uas raug kaw nyob rau tom lub nkuaj uas Lwj Xeeb muab kaw ua ntej tod twb khiav vij voog los txog ntua ntawd thiab hais tias, txiv huab tais lauj, tam sim no muaj neeg tsoo nkuaj thiab coj tau Ntshiab Si tawm hauv lub nkuaj no los mus lawm. Thaum no ces txiv huab tais poob siab nthav thiab npuaj rooj nrov npoog tam sim thiab hais tias, leej twg? Leej twg tseem coj tau Ntshiab Si tawm hauv no los mus thiab? Nej cov ntawm ko twb coob npaum li ko ne. Txiv huab tais, peb xav hais tias ntshe yog koj cov tub rog koj tso tuaj no, vim rau qhov hais tias nws qhib tau lub qhov rooj. Txiv huab tais thiaj li hais tias, cov neeg ntsej muag ruam, qhib tau lub qhov rooj xwb hais tias yog kuv cov tub rog no los? Thawj tub rog, cia li txhib cov tub rog hauv vaj loog no kom tag mus caum kom tau rov qab los na. Txawm nws yuav yog leej twg los xij, caum kom tau los kuv yuav muab nws txiav caj dab. Ces tus thawj tub rog ntawm ib sab thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais. Nws tawm plaws mus thiab txhib kiag cov tub rog thaj tsam li ntawm 500 leej tawm zom zaws hauv vaj loog tuaj mus lauj. Ua ciav Lwj Xeeb nyuam qhuav nrog nrog ob tug tub rog ntawd tham tham, ob tug tub rog ntawd tseem nug Lwj Xeeb hais tias, ua koj yog leej twg thiab koj coj tus ntxhais no qhov twg los, tus neeg thov khawv no qhov twg los? Lwj Xeeb mas tsis teb li ntag, xam seb tub rog coob npaum cas yuav ntaus li cas. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los teb hais tias, kuv lub npe hu ua Lwj Xeeb no, tus ntawm no yog tus neeg txiv Ntshiab Si, kuv coj tawm hauv nkuaj los mus thiab yuav coj rov qab los mus tsev ntag. Thaum no ces cov tub rog twb qw zom zaws tom lub rooj vag thib ob thiab hais tias, neb no cia li nres ntawm ko tam sim no. Tam sim ntawd ua ciav ob tug tub rog ntawd tos nco Lwj Xeeb twb teb nrig nrov nphoob rau ntawm tus tub rog, ob tug tub rog uas zov lub rooj vag thib peb ntawd, ib tug ntawm ib sab ntawd nrov nphoob ua nws txiaj loo nrov toog rau tim phab ntsa. Ces Lwj Xeeb thiaj li nam ntxiag mus teb ntaus hauv no tuaj mus nrov nphoob rau ntawm ib tug ntsis tav uas nws tus tav dam kiag ob tug nrov qawj tam sim zaum ntua ntawd. Lauj zog rab ntaj thiab zuag zog tau Ntshiab Si rau nram Lwj Xeeb nrab qaum ces Lwj Xeeb teb laj nws rab ntaj tuaj mus, ob tug tub rog uas coj Ntshiab Si los ntawd ces pom laim pes txias rab ntaj laim dawb lias tuaj xwb, teb ua nws ib tug caj dab tu nrho ho ib tug ces qab pob tsaig tu tag ntog nrov poog ntawd. Cov tub rog nyob rau sab saum rooj vag cov xub hneev ya dub vog saud tuaj mus thiab nthe nqho hais tias kaw rooj vag tam sim no. Tam sim ntawd Lwj Xeeb saib zoj rau sab tom ntej, ua ciav cov neeg txim uas Lwj Xeeb mus tso ntawd ces twb khiav dub vog tod los mus thiab lauj. Tib co zoo nkaus li Ntshiab Si xwb thiab ntag, plaub hau ntxhov txoog, poj niam ces plaub hau ntxhov txoog ho khaub ncaws ntuag ntuag khaub khaub hlab ntsu kauv hna, ho cov txiv neej los tib co yuag yuag hwj txwv kom nyos ho qhov muag tho tawv, khiav vig voog los ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, phauj Ntshiab Si, koj kav tsij nrog lawv tawm mus na, kuv mam li tuaj nrhiav koj nyob rau sab nraud, txawm li cas los txhob pub lawv tua raug koj xwb. Lwj Xeeb hle hlo tau lub kaus mom hlau ntawm ob tug tub rog ntawd looj kiag rau Ntshiab Si ntoo, hais kiag rau Ntshiab Si hais tias, phauj, hla lub rooj vag no sab tod, txhob pub lawv pom koj ntoo kaus mom na, hle tam sim xwb ntag, yog hla dhau qhov no sab tod. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, ua li ntawd me tub. Thaum no cov neeg txim los txog ntua ntawd cov xub hneev ya fij fwj saud tuaj mus ces Lwj Xeeb hle tsuag tsuag tau ob peb lub kaus mom ntawd, Lwj Xeeb hais tias, na ntoo cov kaus mom no nej thiaj li tsis raug xub hneev. Tsuam tsuag tsuag cov kaus mom rau cov neeg txim ntawd ces lawv nyias los looj nyias li lauj. Ces nyob rau hauv lub qab ntsa yeej lub qab rooj vag mas loj loj dav dav tag zog, cov tub rog nyob rau sab saud ntsia ces lawv tsis pom lauj. Lawv tsuas yog pom thaum Lwj Xeeb lauj log tau ib lub kaus mom rau ib tug ntoo lawm xwb ces lawv thiaj li hais tias, tus ntoo kaus mom ntawd tua kom tuag na. Thaum no Ntshiab Si lawv tawm zom zaws los mus mas npaum nkaus kab npauj txhawv sab hauv tuaj mus, lub rooj vag tab tom kaw saud laug saud yuav los mus ti rau hauv no ces tawm muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm 20 leej ntawd rau sab nraud lauj. Ces lub rooj vag hlau nrov reeg txhos kiag rau hauv av tam sim. Cov neeg txim ces los daig zov pes zaws rau ntawd ces quaj vij vaj lauj, Lwj Xeeb lauj zog tau ib rab hmuv rab ntaj ko ntev, teb laig tuaj mus thaum cov tub rog tod khiav ib tsaug tod tuaj mus teb ua nws pov rhawv rhees rau ub rau no. Tus thawj tub rog tuaj txog li peb dag deb nyob tom ib cag ntsia ua ciav tus hluas no xav hais tias ntshe yog cov thawj txiv tsav xwm ib tug tub txawg qhov twg no ua ciav yuav tshaj lij ua luaj li npaum nkaus ib tug thawj tub rog xwb thiab ntag. Xav ua nws cov tub rog mas ya txij nqug rau ub rau no, ces nws thiaj li rub hlo nws tus xub hneev tsom qos qoos rau Lwj Xeeb. Thaum no mas tsuas hais Lwj Xeeb mas tsuas yog yom nws rab ntaj fij fwj rau ub rau no, cov tub rog ces ya txij nqug ho tes taw ces ntab ntog pig poog. Ua ciav tos nco ib tug xub hneev fwj tod tuaj mus, Lwj Xeeb pom dheev tus xub hneev nws teg thaiv na has tsis raug lauj, tus xub hneev teb ntawm Lwj Xeeb xub pwg ua nws Lwj Xeeb fiav si. Ces Lwj Xeeb saib zoj tus thawj tub rog ntoo lub kaus mom dawb, ho muaj ib thi hau dawb ntaus txua ntxiag vig vwg xwb ntag. Ces Lwj Xeeb tsa hlo nws rab hmuv ntawd teb cuam tom no tuaj mus nrov fwj, tus thawj hau rog ntawd pliab loo teb rab ntaj tuaj mus hlais teg ntawm nws thi hau phuam dawb, thi hau xov dawb uas khi saum nws lub kaus mom hlau ntawd tu nrho. Ces thaum no nws sawv tsees los ntsia ua ciav tsis pom Lwj Xeeb lawm, mam li ntsia kiag cov tub rog twb raws Lwj Xeeb vij voog ti nkaus tom tus taw ntaiv, vim rau qhov hais tias lub rooj vag tam sim no raug laug los kaw ti nkaus nrov toog rau hauv lawm. Ces Lwj Xeeb twb nce tus taw ntaiv nrov tib tauj rau puag saum toj, nws thiaj li rov qab rub hlo nws tus xub hneev teb tua tuaj mus. Thaum no ces Lwj Xeeb thaiv tau nrov npleeb tus xub hneev dhia rhees. Lwj Xeeb nce tsuj tsuag mus nto plaws rau saum tus ntsa yeej, ob peb tug tub rog nyob rau saud, Lwj Xeeb laj nws rab ntaj rov fij fwj rau pem fij fwj rau nrad, ua nws tsis paub hais lauj, cov tub rog ces ntab taw ntog nrov pig poog saud xwb ntag. Txiv huab tais raws qab tuaj txog ntua ntawd thiab nthe nqho hais tias, Nyuag saud yog leej twg? Ces lawv ib tug thiaj li hais tias, Txiv huab tais, saud ces twb yog thawj txiv tsav xwm Tsav Faj tus tub qhe hu ua Lis Kuam Thaij, tus uas nws muab qhaib rau nws tus ntxhais nag hmo ntawd ntag. Thaum no ib tug xub hneev twb ya plho nrov fwj tuaj mus teb rau ntawm Lwj Xeeb ib sab caj npab ua nws Lwj Xeeb fiav si. Lwj Xeeb nyob kiag saum tus ntsa yeej siab siab saib tuaj mus rau hauv lauj. Cov neeg ntxim ces khiav dub vog muaj thaj tsam li 10 tawm leej hov, tsib rau leej ces twb ntog dub vog rau hauv no. Ntawm qhov uas cov tub rog nyob saum no tua xub hneev tuaj mus, Lwj Xeeb mam li saib zoj, cov tuag pawg lug nyob rau hauv no muaj tsib rau leej, ib tug thiaj li yog poj niam xwb, ho dua li ces puav leej yog tib cov txiv neej xwb, thiab cov dim muaj 10 tawm leej ntawd mas cov poj niam yog cov tsawg xwb, txiv neej yog cov coob. Ces cov tuag nyob rau hauv no mas muaj peb tug yog cov ntoo kaus mom hlau, ho cov ntoo kaus mom hlau ob tug ces khiav dim lawm thiab. Ces lawv thiaj li xav hais tias ob tug ntawd yuav tsum muaj ib tug twg yog Ntshiab Si lawm, tiam sis qhov tseeb tiag mas Ntshiab Si yeej hle nws lub kaus mom hlau ua ntej thaum uas nws yuav tawm rau sab tod lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb saib zoj tsis muaj ib txoj hlua rau nws dai nqis li ntag, tub rog tuaj coob zuj zus lawm. Qhov no rau hauv mas siab nkaus li plaub tawm neeg, lub rooj vag no mas siab, lub tus ntsa yeej no mas siab kawg nkaus. Txiv huab tais nyob saum hauv no ntsia tuaj mus rau puag saud ces tsuas pom hais tias Lwj Xeeb teb plhaw thiab nws nrhab hlo nws ob sab tes nrog rau rab ntaj nrov vwg ploj kiag rau sab nraud lawm xwb lauj. Txiv huab tais nthe nqho hais tias, Cia li qhib rooj vag mus raws tua kom tau nyuag no, txawm ciaj thiab tuag lawm los nqa kom tau nws ob yav txha los ntsib kuv. Txiv huab tais chim siab kawg nkaus tig hlo rov qab thiab nyooj lawm hais tias, Nyuag Tsav Faj no, nws tsis muaj pluaj siab ntxeev siab rau kuv thiab los? Hnub no tshav ntuj nrig, ntsia tuaj mus rau puag tim tej toj roob mas pom tej me noog liaj noog luv yaj tab nqab tuaj mus rau tej roob tes dawb pes vog, nrog rau tej nroj tsuag uas raug tes tsuam mas tuag txaij vog rau txhua txhia qhov chaw. Nyob rau hauv lub nroog Heev Toom, cov niam txiv laj mej pej xeem Suav leej twg yuav tawm mus rau txoj kev twg los yeej hnav khaub ncaws tuab tuab thiab npua rawv ntoo rawv lub kaus mom plaub yaj rau saum taub hau xwb. Nyob rau hauv thawj txiv tsav xwm Tsav Faj lub tsev, tus thawj txiv tsav xwm nyuam qhuav zoo dej zoo cawv los ntawm qhov uas nws tau nrog tej nom tswv thiab nws tus vauv haus cawv, vim rau qhov hais tias hnub uas dhau los ntawd kiag xwb ces nyuam qhuav yog nws tus ntxhais thiab tus vauv lub rooj sib qhaib xwb. Tiam sis hnub no cov tub qhe sawv daws tus vaj tus tsev dub lug thiab txiav tej nplooj xyoob nplooj ntoo, tu tej nplooj xyoob nplooj ntoo, tej paj ntawm tej tog vaj tog tsev, kom du lug thiab tshiab khiv cia. Tus leej niam uas yog tus niam hlob nyob rau hauv lub tuam tsev no ces txawm yog niam Tsav Faj ntag. Niam Tsav Faj hais rau nws cov tub qhe hais tias, nej sawv daws na, tus vaj kom tu tsev, tus vaj tu tsev kom du lug. Ho neb ob tug na los ntawm no kuv hais neb, neb mus lawm tom khw, mus yuav nqaij, thiab yuav taum mog, thiab yuav ncuav phom, nrog rau yuav txiv hmab txiv ntoo los kom txhij vog. Hnub no kuv yuav caw kuv tus vauv Lis Kuam Thaij los nrog peb noj mov saum rooj ua ke. Txij no mus nws yuav tsis tau noj mov nws ib leeg lawm. Nej yuav tsum ua tej zaub mov kom zoo nkauj thiab ntxim qab thiab na. Tsis yog hais tias ua nqaij tiam sis mas ua tej niag tais tsis ntxim qab, yuav tsum ua kom zoo nkauj na. Tus tub qhe thiaj li hais tias, ua li ntawd niam hlob. Tus leej niam hnub no nws khwv khwv ib hnub tiam sis mas zoo siab hlo, luag nyias nyav zoo yam li di ncauj twb tsis vov hniav li, vim rau qhov hais tias nws nyuam qhuav tau ib tug vauv tshiab, thiab zoo yam li nws tus ntxhais zoo siab kawg nkaus, hnub no tus ntxhais thiab tus vauv twb tawm mus ua si lawm. Ua ciav yav tav su dua ntawd kiag xwb, Tsav txawm sim pom nws tus ntxhais khiav tso sam ntws, quaj pov muag nti los hla kiag ntawm tus leej niam xub ntiag. Ces niam Tsav Faj thiaj li nug hais tias, me ntxhais, yog ua li cas rau koj me ntxhais? Zaum no yog zaum peb kiag lawm, qhov uas nws pom nws tus ntxhais mus ua si es cia li quaj thiab khiav pov muag nti los mus nkag rau hauv txaj. Tiam sis zaum no tus ntxhais ho tsis khiav los mus nkag rau hauv txaj, nws khiav los khooj kiag rau ntawm tus leej niam xub ntiag. Ces nws txawm quaj ncia quaj ncia. Thaum no tus leej txiv thiaj li sawv tsees los thiab hais tias, yog muaj dab tsi me ntxhais? Los Suab Yib yeej tsis teb li. Ces niam Tsav Faj thiaj li nug rau Suab Yib hais tias, me ntxhais, sim qhia rau niam seb, es tag kis no koj twb nrog me tub Lis Kuam Thaij neb mus ua ke lawm ne, cas koj ho los tsis pom nws thiab vim li cas koj thiaj li quaj li no? Yog muaj dab tsi cia li qhia kiag rau niam. Thaum no Suab Yib thiaj li hais rau nws niam hais tias, kuv niam, txij no mus ntshe neb yuav tsis nrog luag muaj vauv lawm os. Thaum no tus leej txiv thiaj li nam ntxig los thiab hais tias, yog muaj dab tsi me ntxhais, yog muaj teeb meem tshwm sim rau Lis Kuam Thaij los? Ces Suab Yib thiaj li hais tias, kuv txiv, qhov tseeb tiag nws lub npe twb tsis yog hu ua Lis Kuam Thaij, nws hu ua Lis Koob Thaij no. Ha, hais dab tsi li ntawm ko me ntxhais? Suab Yib thiaj li hais tias, kuv txiv, peb tsuas yog raug Lis Koob Thaij siv los tas li xwb. Peb zoo yam li tus choj tua rau Lis Koob Thaij hla kom dhau. Qhov tseeb tiag qhov uas neb tau thov hais kom Lis Koob Thaij los ua neb tus tub sau los ntawd yeej yog Lis Koob Thaij lub tswv yim. Nws txhob txwm ua txhua tsav txhua yam kom neb muaj siab rau nws thiab xav tau nws ua neb ib tug tub sau. Qhov tseeb tiag ces Lis Koob Thaij twb tsis yog ib tug neeg uas peb sawv daws paub, nws tsis yog ib tug neeg thov khawv raug ntes los muag. Qhov tseeb nws yog ib tug tub txawj tub ntse, kawm tiav tag qib siab nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob. Nws yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug tub rog zais. Tsav Faj thiaj li hais tias, me ntxhais, tej lus ntawm ko tsis zoo hais ua dog ua dig, tsis txhob lam hais yog tsis muaj tseeb. Suab Yib thiaj li hais tias, kuv txiv, kuv yeej xav kom tej no txhob yog qhov tseeb xwb. Me ntxhais, ua yog leej twg ho hais li ntawd rau koj? Thaum no ces Suab Yib thiaj li hais tias, kuv txiv, Lis Koob Thaij yog tus hais kiag ntawm nws lub qhov ncauj ntag. Ua yus tuag lawm zaum no, nag hmo ntawd tos li nyuaj dev ntawd los nrog kuv tham ntuj teb ntuj tag hmo. Koj niam, cas me ntxhais nej yuav ua dab tsi tsis zoo saib li? Zaum no zoo li no lawm yuav ua li cas? Tus leej niam thiaj li hais tias, koj txiv, koj yuav hais dab tsi li ntawm ko? Tej no ces twb yog koj lub tswv yim xwb ne. Tsam no tso koj tseem yuav muab txim rau wb thiab. Koj puas paub hais tias wb tus me ntxhais twb nyuaj siab txaus lawm? Tus leej txiv ces co hau ntawd nto xwb ntag. Thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, me ntxhais, txawm li cas los twb tseem tshuav koj txiv nyob ntawm no, thiab txawm li cas los wb yuav tsum ntes kom tau nyuag Lis Kuam Thaij ntawd los mam li nug kom tau qhov tseeb thiab muab nws zoj seb yuav yog dab tsi tiag, yuav yog li cas. Thaum no ces Suab Yib thiaj li hais tias, kuv niam, kuv xav nyob ib leeg xwb. Suab Yib niam thiaj li coj kiag Suab Yib mus rau tom txaj lawm. Thaum mus txog tod ces Suab Yib thiaj li hais tias, kuv niam, thov cia kuv nyob ib leeg. Suab Yib niam thiaj li tawm plaws los, ces Suab Yib thiaj li muab lub qhov rooj txaj kaw nkaus rau. Thaum no Suab Yib niam thiaj li los rau ntawm nws txiv, ces thiaj li hais rau Suab Yib txiv hais tias, koj txiv, koj hais li ntawd es nag hmo Lis Kuam Thaij neb tham dab tsi tiag? Thaum no ces Suab Yib txiv thiaj li xav xav ces nws thiaj li xav tau lauj. Nws thiaj li xav zoj hais tias nag hmo Lis Koob Thaij los txog ces Lis Koob Thaij noog nws, noog txog tej yam uas tsis tsim nyog noog. Lis Koob Thaij noog hais tias yog vim li cas thiaj li xav tau Lis Koob Thaij los ua nkawd tus tub sau. Los thaum no Tsam Faj yeej qhia qhov tseeb kiag hais tias vim yog Lis Koob Thaij yog ib tug neeg txawj ntse. Ces thaum Lis Koob Thaij ho nug hais tias, ua yog li ntawd ne, yog hais tias Lis Koob Thaij tsis kam ua nkawd tus vauv ne, nyob rau lub rooj sib qhaib zaum no ne, Tsam Faj ho yuav ua li cas los Tsam Faj yeej qhia kiag qhov tseeb. Ces thaum Tsam Faj hais li no rau nws tus poj niam thiaj li ua rau nws tus poj niam poob siab nthav thiab hais tias, ua koj txiv, vim li cas koj thiaj li qhia tej ko rau Lis Koob Thaij? Thaum no Tsam Faj thiaj li hais tias, kuv yuav ua cas paub, thaum lub sij hawm ntawd kuv tau dej tau cawv, kuv qaug li qaug lawm, tham lus muaj siab ntxhia, tsis nco xav hais tias nws yuav yog neeg ntxeev siab thiab. Es yog li ntawd nws puas nug dab tsi koj ntxiv lawm? Thaum no Tsam Faj thiaj li xav xav ces nws xav nco tsis meej li lawm lauj. Tsam Faj xav zoj, nag hmo zoo yam li nws nug txog tus niam huab tais lub nkuaj kawg. Nws nug txog tus niam huab tais lub nkuaj kawg. Tsam Faj hais txog qhov no ces nws nco tsis meej li lawm. Tsam Faj thiaj li hais zoj hais tias, koj niam, kuv nco tsis tau lawm, lo lus nug zaum kawg ntawd xyov yog nws nug txog dab tsi tiag tiam sis mas cuam tshuam txog lub nkuaj kawg tus niam huab tais qub thaum ub ntawd. Kuv nco hais tias kuv twb tau hais rau nws mus lawm hais tias tus niam huab tais qub ntawd tuag lawm, tiam sis wb tej lus tham tseem muaj, kuv nco tsis tau lawm. Thaum no ces tus leej niam thiaj li hais tias, ua yog li ntawd lub nkuaj kawg ntawd ho muaj dab tsi tseem ceeb thiab? Thaum nug kiag li no ces tus leej txiv thiaj li xav zoj, lub nkuaj kawg ntawd ces txawm yog lub nkuaj kawg uas muaj ib tug ntxhais Hmoob lossis yog hais tias Ntshiab Si raug kaw nyob rau hauv thiab ntag. Thaum no ces Tsam Faj thiaj li hais tias, yog lawm, nws nug txog hais tias hnov hais tias muaj ib tug poj niam Hmoob txiv huab tais ntes los tau raug kaw nyob rau qhov twg no, kuv thiaj li hais tias nyob rau hauv ib yam nkaus no. Ub, tuag los koj niam lauj, ntshe nws yog Hmoob li wb tus me ntxhais hais tiag lauj. Nws tuaj ntawm no txawm rau tuaj tso tus neeg ntawd ntag. Cia li wb txhib wb cov tub mab tub qhe mus ntes kom tau nws los ua ntej thaum txiv huab tais yuav paub tej teeb meem no na, yog tsis li ntawd mas wb tuag lauj. Tiam sis qhov tseeb tiag ces ob niam txiv Tsam Faj twb tsis paub hais tias thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij tseem nrog nkawd tus ntxhais nyob ua si ntawd, ces Lwj Xeeb twb mus tso nws tus phauj uas yog Ntshiab Si ntawd tawm hauv lub nkuaj los mus lawm. Nkawd tseem xav hais tias ntshe Lis Koob Thaij tseem yuav tos kom zoo caij zoo nyoog mam li nqis tes no. Ces thaum no lauj, Tsam Faj thiaj li txhib tag nrho nws cov tub qhe, mas nws yeej muaj nws ib co tub qhe uas yog nws cov tub rog thiab. Tiam sis cov no mas tsis hu ua tub rog no, tsuas yog hu ua tub qhe xwb. Tub rog mas yog cov uas txiv huab tais teeb tsa kom muaj lub meej mom hu ua tub rog no mas thiaj li hu ua tub rog tau. Ces thaum no txiv huab tais, thaum no thawj txiv tsav xwm Tsam Faj cov tub qhe thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd, sawv daws thiaj li tawm zom zaws tuaj mus rau puag tim lub roob uas nws tus ntxhais thiab Lis Koob Thaij nkawd tuaj mus ua si nyob rau tid. Ua ciav thaum lawv tuaj mus txog rau tid los yeej tsis pom nyob rau qhov twg li lauj. Ua cas tib pliag zoj ho pom ib tug ntxhais qhev khoov nyo los mus dhau plaws rau hauv Suab Yib lub txaj lawm. Ces txawm los khob khob qhov rooj, Suab Yib thiaj li hais tias, Leej twg? Tus ntxhais qhev thiaj li hais tias, Niam hluas Suab Yib, yog kuv xwb os. Suab Yib hnov kiag lub suab yog nws tus swm ntxhais qhev, ces Suab Yib thiaj li qhib kiag qhov rooj. Nws tus swm ntxhais qhev ntawd thiaj li nkag kiag los rau sab hauv txaj thiab hais tias, Suab Yib, thawj coj Lis Kuam Thaij los txog rau sab nraud, nws hais tias thov koj tawm mus ntsib nws no, nws tsis muaj tsab peev xwm nkag los rau vaj loog no lawm. Suab Yib thiaj li hais tias, Ib tug neeg dag li ntawd, thaum nws tuaj pes tsawg los nws twb yuav tuaj kom tau rau peb vaj loog no tuaj ua peb qhev ne, tsam no tso nws tseem tsis muaj tsab peev xwm nkag los. Rov qab mus hais rau nws hais tias yog nws los tsis txog rau hauv no, tsis txhob vam hais tias kuv yuav tawm mus. Ces tus ntxhais qhev thiaj li tawm plaws mus. Ua ciav thawj txiv tsav xwm Tsam Faj ntsia ntsia tus ntxhais qhev tawm mus lawm. Tib pliag zoj xwb tus ntxhais qhev rov qab nkag kiag los, ces thiaj rov zoj los hais rau Suab Yib hais tias, Suab Yib, thawj coj Lis Kuam Thaij hais tias txawm li cas los neb twb sib qhaib ua txij ua nkawm lawm, es thov koj nrog nws mus thiab. Suab Yib thiaj li hais tias, Koj rov qab mus hais rau nws hais tias tiam neej no txawm li cas los thov kom wb txhob sib ntsib ntxiv lawm, cia rau lwm tiam wb mam rov qab los sib nrhiav dua lawm xwb. Thaum hnov dheev li no tus ntxhais qhev thiaj li nug rau Suab Yib hais tias, Niam hluas Suab Yib, yog muaj dab tsi tiag? Suab Yib thiaj li hais tias, Niam laus, koj tsis paub os, cia thaum twg kuv zoo siab kuv mam li tham qhia rau koj. Koj rov qab mus hais rau Lis Kuam Thaij li ntawd xwb. Ces nws thiaj li rov qab tuaj mus lauj, tiam sis thaum tuaj txog rau ntawm qhov rooj xwb, los txog los hla rau ntawm lub tuam tsev loj loj ces tus thawj txiv tsav xwm Tsam Faj thiaj li nthe nqho hais tias, Xav xav, los ntawm no kuv hais koj seb. Tus ntxhais qhe ntawd thiaj li tias, Muaj dab tsi yawg hlob? Yog koj pheej tawm mus mus los los ua dab tsi? Qhia kuv seb leej twg nyob rau sab nraud. Lis Koob Thaij yeej txib nrees hais tias kom tsis txhob qhia hais tias Lis Koob Thaij los nyob rau sab nraud no. Tiam sis tus ntxhais qhev, nws tus thawj coj loj ces twb yog Tsav Faj xwb, tus twg los yog thawj coj tib yam nkaus. Tab sis nws lub luag hauj lwm ces yog ua hauj lwm rau Tsav Faj tus ntxhais uas yog Suab Yib. Yog Suab Yib txhib li cas ces nws yuav tsum mloog Suab Yib ua ntej uas nws yuav mloog tus thawj coj loj uas yog Tsav Faj ntawd. Raws li Tsav Faj tej lus txib thaum uas Tsav Faj tau muab lub luag hauj lwm no rau nws mas hais li ntawd. Tiam sis tam sim no tus loj tiag tiag yeej paub hais tias yog leej twg. Ces thaum Tsav Faj nthe nqho li no, Xas Xas thiaj li hais tias, Yawg hlob. Nws txawm ua a a thiab teb tsis tau ib lo li cas, Tsav Faj thiaj li hais tias, Qhia los seb. Nws thiaj li hais tias, Yawg hlob, kuv qhia tsis tau rau koj. Niam hluas Suab Yib nws, yog nws ua li cas? Kuv yog koj tus thawj coj, ua cas tseem qhia tsis tau rau kuv? Thaum no Xas Xas thiaj li hais tias, Yawg hlob, tiam sis Suab Yib nws tsis xav kom qhia, nws tsis pub qhia. Xas Xas, koj los nyob rau ntawm no, leej twg yog tus muab zaub muab mov rau koj noj, leej twg yog tus muab nyiaj muab txiaj rau koj siv? Kuv yog koj tus thawj coj loj, vim li cas koj thiaj li tsis mloog kuv hais? Qhia los seb. Puas yog hais tias nyuag Lis Kuam Thaij ntawd nws los txog rau sab nraud lawm? Ua ciav tam sim ntawd Lis Koob Thaij twb nkag kiag los rau sab hauv no. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yawm txiv, Tsav Faj, yog kuv xwb. Thaum no Tsav Faj thiaj li hais tias, Leej twg yog koj yawm txiv? Lis Kuam Thaij, qhia los seb, koj tus ntawm ko yog leej twg tiag? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv yog Lis Koob Thaij, kuv yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug tub rog zais, kuv yog Hmoob, thiab kuv yog koj tus vauv. Thaum no Tsav Faj thiaj li nyooj lawm thiab hais tias, Os, koj yog cov niag ntsej muag Hmoob quav ntsuab ntawd ntag los? Kuv tsis muaj ib tug vauv Hmoob zoo li ntawm koj. Koj puas paub hais tias kuv tus no yog leej twg? Kuv yog ib tug thawj txiv tsav xwm loj uas txiv huab tais Lij Feeb Toom ntseeg siab tshaj plaws. Kuv ua hauj lwm rau txiv huab tais los txog tav no, twb tsis tau raug ib tug nyuam yaus uas saib tsis taus npaum li koj tus ntsej muag Hmoob ntawm ko. Lis Kuam Thaij, xam txog txoj kev zoo yav tag dhau los wb muaj ua ke, kuv yuav tso koj txoj sia dim kom dhau ntawm kuv lub rooj vag no mus. Tiam sis yog kuv suav ib nto peb koj tsis khiav kom dhau ntawm kuv lub rooj vag no mus, tsis txhob hais tias kuv siab phem no na. Tsam Faj nyuam qhuav suav ib xwb, Lis Koob Thaij twb txhos caug ntua thiab nyo hau nris pe ti nkaus hauv av thiab hais tias, Yawm txiv, ib sim neej kuv yeej tsis xav hais tias yuav txhos caug pe ib tug Suav liab twg li, tiam sis koj yog kuv yawm txiv, yog li kuv thov koj thiab, thov koj thiab koj tsev neeg cia li khiav ntawm qhov chaw no mus. Kuv yuav coj koj mus kom txog rau peb lub teb chaws Hmoob. Kuv yuav tsis pub kom leej twg ua tau li cas rau koj. Kuv yuav siv tag nrho kuv lub meej mom los tiv thaiv koj thiab koj tsev neeg nrog rau Suab Yib. Thaum no ces Tsam Faj thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Os, koj xav hais tias ntshe kuv xav xav mus nrog koj nyob rau koj lub teb chaws heev no pob? Koj xav hais tias ob hnub dhau los ntawd kuv caw koj los ua kuv tus tub sau yog kuv ntshaw koj heev no pob? Kuv tsis muab koj tus ntawm ko tua pov tseg ces twb yog zoo hmoov kawg. Koj xav hais tias kuv ruam kuv ntse, kuv noj quav los yog noj mov es kuv thiaj yuav nrog koj mus? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yawm txiv, tam sim no kuv tij laug twb mus coj kuv tus phauj Ntshiab Si tawm hauv vaj loog Suav liab los mus lawm. Yog hais tias koj tsis tsiv ntawm qhov chaw no mus, tsis ntev txiv huab tais Suav liab yuav rau txim rau koj tib si, vim yog kuv tuaj nyob hauv koj lub vaj lub tsev. Yog li no thov koj nrog kuv mus thiab. Kuv tus ntawm no ua hauj lwm rau txiv huab tais los tau 30 lub xyoo no tsis tau khuv xim, tsis tau khuv xim kuv txoj sia. Txawm yog hnub no txiv huab tais yuav muab kuv tua los kuv yuav tuag rau kuv daim av no xwb. Koj kav tsij khiav mus. Yog tsis li ntawd txawm txiv huab tais cov tub rog tsis muab koj tua los kuv yuav muab koj tus ntawm ko tua pov tseg ntag. Koj txhob xav hais tias sib qhaib ua vauv tag lawm es kuv yuav tua tsis tau koj tus ntawm ko na. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Thov koj thiab yawm txiv, thov koj tso Suab Yib nrog kuv mus. Thaum no tus yawm txiv thiaj li teb ncawg taw nrov phooj rau ntawm Lis Koob Thaij ua rau Lis Koob Thaij ntxeev hlo da da hauv av. Lis Koob Thaij thiaj li nkag kaw rov qab los, ob tug tub qhe thiaj los ntsiab ntho ntawm Lis Koob Thaij caj npab thiab nqa zog. Tus yawm txiv thiaj li hais tias, Nqa nyuag dev ntawm ko coj mus pov rau sab nraud, yog hais tias nws tseem nkag los thiab, muab nws ntaus kom sab, kom txog qhov nws nkag los tsis tau ntag. Ces nkawd ob leeg thiaj li muab Lis Koob Thaij zuag nrov zig zawg ntawd pov rhees rau sab nraud los Lis Koob Thaij sawv tsees yuav nkag los, thaum no nkawd ob leeg cheem tsis tau Lis Koob Thaij. Lis Koob Thaij muab nkawd thawb vij voog rau ub rau no, nkawd ob leeg thiaj li rub zog Lis Koob Thaij, ib tug thiaj li xab qw nrov phooj rau ntawm Lis Koob Thaij xwb qwb ua rau Lis Koob Thaij zuav zog txhos caug ntua rau hauv av, ntsia ntsia tuaj mus rau nws yawm txiv. Los nws yawm txiv Tsav Faj ntsia ntsia xwb nkag plho rau hauv tsev lawm tsis quav ntsej lauj. Cov tub qhe nraum no thiaj li muab Lis Koob Thaij ntaus ob peb ncaws taw ob peb nrig nrov nphij nphij nphooj nphooj yeej tsis txuag Lis Koob Thaij li ntag. Ua rau Lis Koob Thaij ces sab ntsuav ho nrom piav, lawv thiaj li muab Lis Koob Thaij pov rhees rau sab nraud thiab nrov poog rau sab nraud. Los Lis Koob Thaij phoj phoj phoj, tseem maj mam los tib tug qau poj qau poog thiab lauj. Thaum no Lis Koob Thaij raug ntaus sab li sab, ntshav ntsauj ntshav ntswg ces ntws ris sua pob muag o nkoos lam. Cov tub qhe muab Lis Koob Thaij ntaus nrov nphij nphij nphooj nphooj los av li ncho pa lug ntawm rooj vag. Tub leej niam nkag plho los rau hauv tsev thiab hais tias, Koj txiv, koj yuav cia kom cov tub qhe muab tub Lis Kuam Thaij ntaus kom nws tuag los? Tub leej txiv thiaj li hais tias, Koj tseem khuv xim ib tug neeg ntxeev siab li ntawd thiab los? Nws twb tsis yog peb haiv na, nws yog ib niag Hmoob xwb. Yog kuv paub li no kuv twb tsis muab kuv tus ntxhais txav ze nws hlo li, cas yuav khuv xim thiab poob ntsej muag ua luaj li. Yog hais tias nws tuag lawm, tsuas yog nqa nws lub cev coj mus cob rau txiv huab tais xwb, thiab mus ua zoo thov txiv huab tais, ntshe twb yuav tsis raug txim dab tsi. Txawm tuag lawm los haj yam zoo. Thaum no tus ntxhais qhev uas yog Xas Xas thiaj li ncaj qha mus txog ntua pom lawv muab Lis Koob Thaij ntaus nrov nphij nphij nphooj nphooj los av li, ces nws ncaj qha mus qawm lias Lis Koob Thaij thiab tsa hlo sab tes thaiv hais tias, Neb tsis txhob ntaus lawm, tau lawm. Los lawv muab nws chua zog qw so ib suab pov rhees nrov kloog rau ntawm phab ntsa xwb, cheem tsis tau cov tub qhe no lauj. Thaum no cas tus thawj qhe txawm qw nrov nrov hais tias, Yawg hlob, yuav ua li cas rau? Tam sim no nws tshua sia lawm xwb. Thaum no Tsav Faj thiaj li hais tias, Yog nws tsis kam rov qab mus, ces muab nws ntaus kom tuag ntag. Tus thawj qhe thiaj li tsa hlo Lis Koob Thaij, ntsiab ntho Lis Koob Thaij ntsej tsho, muab Lis Koob Thaij tsa hlo. Lis Koob Thaij ces caj dab nplawm tav toj zam mus nkaus li yeej tsis muaj txha li lawm. Nws txawm noog nrov nrov hais tias, Koj yuav nyoo khiav mus los koj yuav phov kom koj siav tu rau ntawm no? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog kuv tsis tau ntsib Soob Yib, ces txawm nej muab kuv ntaus tuag los kuv yeej tsis mus. Thaum no lauj, tus ntxhais qhe saib zoj tsis tau lauj, nws thiaj li khiav tso sa ntws los txog ntua rau hauv Soob Yib qhov rooj txaj ces khob nrov poog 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 tam sim ntawd. Soob Yib thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi? Nws txawm hais tib tug quaj zuj zuav hais tias, Soob Yib, koj tsis tawm los lawv yuav muab Lis Koob Thaij ntaus kom tuag. Thaum no ces Soob Yib thiaj li poob siab nthav thiab sawv vij voog los mus qhib kiag lub qhov rooj thiab hais tias, Koj hais li cas no? Niam hluas Soob Yib, Lis Koob Thaij nws pheej peem yuav nkag los rau hauv no, koj txiv thiaj li txhib kom lawv muab nws ntaus. Kuv hais kom nws khiav rov qab los nws tsis kam, nws pheej yuav nkag los, yog li no lawv thiaj li yuav muab Lis Koob Thaij ntaus kom kawg. Yog hais tias Lis Koob Thaij tsis nyoo khiav mus ces lawv yuav muab nws ntaus kom tuag xwb. Tam sim no Lis Koob Thaij tshuav sia lawm xwb, yog koj tsis mus cheem ces ntshe lawv yeej yuav muab Lis Koob Thaij ntaus kom tuag li. Thaum no ces Soob Yib thiaj li ua tib tug qhov muag nruj qeem ho poob siab tag lauj. Ces Soob Yib thiaj li khiav tso sa ntws tuaj los tawm plaws los txog rau ntawm lub tuam tsev qhov rooj loj, nws txiv thiaj li ntsiab ntho nws caj npab thiab hais tias, Me ntxhais, koj yuav mus dab tsi? Ib tug neeg, ib tug Hmoob zoo li ntawd tuaj ua saib tsis taus peb tsev neeg, tseem muab peb dag npaum nkaus li peb yog ib co niag neeg ruam xwb, tso koj tseem mus txhawj xeeb nws thiab los? Tsis yeem mus. Tiam sis Soob Yib quaj zuj zuav thiab hais tias, Kuv txiv, yog hais tias tsis muaj Lis Koob Thaij lawm ces kuv yeej tsis ua neeg nyob. Nws thiaj li teb chua kiag nws txiv sab tes plam plhuav ntswj lees, ces Soob Yib khiav tso sa ntws tawm plaws tuaj mus lauj. Thaum no tus leej txiv mob taub hau kawg nkaus, pos nkaus taub hau nrov npiaj zaum ntua ntawm tus tab roog, qhov muag ces daj pes vog. Tus leej niam thiaj li hais tias, Koj txiv, yog ua li cas lawm os? Tus leej txiv thiaj li hais tias, Koj niam lauj, cas wb yuav yug muaj tib tug ntxhais no xwb, tsam no nws tsis mloog wb lus lawm yuav ua li cas? Koj txiv, kuv twb hais rau koj lawm hais tias yog ib niag tub qhe xwb tsis zoo muab coj los ua vauv no. Koj saib tsam no zoo li no lawm yuav ua li cas lauj? Ces Soob Yib khiav tawm plaws tuaj txog ntua rau ntawm qhov rooj, muab cov tub qhe thawb ua nws nkaug nroos rau ub rau no. Sawv daws txav zog, Soob Yib thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko na, yog hais tias Lis Koob Thaij tuag ces kuv yuav muab nej cov ntawm ko rau txim ib tug zuj zus ntag. Lis Koob Thaij, koj puas ua li cas? Thaum no nws thiaj li qawm lias Lis Koob Thaij rau ntawm xub ntiag. Lis Koob Thaij ib ce ces doog tas, ntsej muag ces ntshav li ntshav, kaus muag to tag. Lis Koob Thaij pom dheev Soob Yib, ces Lis Koob Thaij thiaj li luag tib tug qhov ncauj mas loj ntshav li. Nws ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab cev hlo sab tes uas los los ntshav coj los plhws zog rau ntawm Sooj Yig sab plhu. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Sooj Yig, yog hais tias yuav ncaim koj mus, kuv thov ntsib koj ua zaum kawg. Ua ntej thaum uas kuv yuav ncaim koj thiab lub ntiaj teb no mus, yog tsis muaj koj lawm lub ntiaj teb no txawm nyob los tsaus ntuj nti xwb. Lis Koob Thaij, kuv thov txim os, zaum no kuv kam nrog koj mus lawm. Nyuam qhuav hais zoj li no xwb ua ciav txawm siv hnov leej twg ntsiab ntho ntawm Suab Yib caj npab ces tsa hlo Suab Yib sawv tsees thiab hais tias, Me ntxhais, koj tseem yuav mus hlub tshuab niag Hmoob quav ntsuab zoo li no ua dab tsi? Koj puas paub hais tias nws tuaj dag peb tsev neeg, nws twb saib tsis taus kuv uas yog koj txiv, zoo qhov uas kuv tsis tau muab koj yuam rau nws. Lis Koob Thaij, txij hnub no mus koj tsis tuaj tshwm ntawm kuv qhov rooj no lawm. Suav txij tam sim no mus yog koj yuav tawm hauv kuv tsev ces tawm, yog koj tsis tawm, kuv yuav kom muab koj txiav caj dab nqa mus xa mus rau txiv huab tais ntag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txawm kuv yuav tuag los kuv yeej tsis khiav ntawm qhov chaw no mus, yog hais tias kuv tsis tau Suab Yib. Tsav Faj thiaj li hais tias, Zoo kawg, cov hluas ntau kom tuag ntag. Thaum no lub Suab Yib quaj nti ua lim ua lob los Tsav Faj thiab nws txhib hlo nws ib tug thawj qhe nrog Tsav Faj muab Suab Yib ntes lauj. Suab Yib quaj dhia ua lwj ua liam li cas los yeej tsis plam lauj. Ua ciav tam sim ntawd pom ya ntxiag dub lug tod tuaj mus nrov phij phooj rau ntawm cov tub qhe uas tab tom tsa hlo ib leeg ib tug qws thiab ib leeg ib ncaws taw yuav ncaws tuaj mus rau Lis Koob Thaij no. Ua ciav ya nrov pij pooj rau ntawm phab ntsa qhov rooj nrov nkij nkhlaj thiab swb nrov tib toog rau hauv av. Peb tug tub qhe ces ntog pw ntswj da luam los av li rau hauv av, ho ob tug ces faib hlo rau ob sab ntag. Thaum no ces tus hluas ntawd thiaj li tig hlo nraub qaum tuaj rau lawv thiab khoov zoj mus puag lias Lis Koob Thaij thiab hais tias, Me kwv, ua li cas rau koj, cas koj yuav raug ntaus sab tag npaum li no? Tsav Faj thiaj li nthe nqho hais tias, Yawg hluas, koj yog leej twg? Thaum no Lwm Xeeb thiaj li sawv tsees thiab tig hlo los, ua rau Tsav Faj poob siab nthav, nws thaub qab ncho, ho thaum no los Suab Yib ceeb tag li thiab. Tsav Faj thiaj li hais tib tug txhav nroj txhav nrees hais tias, Lis Koob Thaij, koj tus ntawm ko, yog li es tus pw hauv yog leej twg? Thaum no ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Kuv yog Lis Koob Thaij tus tij laug hu ua Lwm Xeeb no. Nej cov ntawm ko leej twg yog tus ntaus Lis Koob Thaij? Thaum no tab tom pab thawj qhe uas thawj txiv tsav xwm Tsav Faj txib kom mus nrhiav Lis Koob Thaij, lawv mus nrhiav tsis pom ces lawv nyuam qhuav los txog ntua zom pes zaws vij voog ntawd, lawv thiaj li txav zog tuaj zog rau sab tom Tsav Faj tog thiab hais tias, Yawg hlob, yog muaj dab tsi? Lis Koob Thaij, koj twb los txog ntawm ko lawm los? Ua tus hauv yog leej twg yawg hlob? Tsav Faj thiaj li hais tias, Nej ob tug ntawm ko, txawm koj yuav yog Lis Koob Thaij thiab yog Lwm Xeeb los kuv tsis quav ntsej. Cov hluas, muab ob yawg no ntaus kom sab, txiav kom tau nkawd ob lub caj dab coj mus rau txiv huab tais saib seb leej twg yog Lis Koob Thaij tiag, cia rau txiv huab tais mam li txiav txim xwb. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Leej twg yog tus ntaus kuv tus kwv, kuv tsuas ntaus tus ntawd xwb. Yog hais tias leej twg xav mag ces nkag los ntag. Tab sis mas lawv kaum tawm leej lawv tsis quav ntsej Lwm Xeeb lauj, tib co loj loj npab ntug ntug xwb. Sawv daws thiaj li tsa hlo, thau hlo ntaj hauv hnab, thaum uas tus thawj coj tso cai lawm ces nyias xeem nyias heev lawm xwb ntag. Thau hlo ntaj hauv hnab thiab khiav vij voog tod los mus lauj. Suab Yib tseem yoob tag hais tias, Ua ciav Lis Koob Thaij tus tij laug Lwm Xeeb no thiab Lis Koob Thaij nkawd ob lub ntsej muag yuav yog tib lub kiag xwb, tus neeg los zoo tib yam nkaus. Tam sim no ces txawv kiag tsoos tsho lawm xwb lauj, yeej tsis muaj ib qho twg uas yuav txawv li lawm. Suab Yib mam li ntsia zoj rau Lis Koob Thaij poj phoj sawv tseem txeem tau nws tus kheej pw ua ntsais daws thiab ncav tes ncuv tuaj mus rau Suab Yib. Suab Yib qw ib suab nrov nrov hais tias Lis Koob Thaij, ho Lis Koob Thaij los tsuas hu tau Suab Yib ib suab xwb. Ces Lwm Xeeb thiab Tsam Faj cov tub qhe twb sib nphoo pes ntxuav rau hauv plawv no. Lwm Xeeb teb khoov ntshis thiab ntaus hauv no tuaj mus nrov phij phooj rau ntawm lawv tej plab ua nws lawv txiaj loo txiaj loo xwb ntag, duav nqa hlo nqa hlo. Tus ntaus kiag tuaj Lwm Xeeb khoov zoj zam zoj dhau plaws rau sab tod ntsiab ntho caj npab teb nrig tuaj mus rau ntawm ntsis tav nrov phooj ua nws hnov tav ces nrov qij qwj xwb. Ntsiab ntho nws caj npab thiab ntsiab ntho ntawm nws duav fiav si los mus ntsaws nrov pij poog ua nws ob peb tug ces txav zog faib zog npaum nkaus li uas phawj twm kwm hav nqeeb xwb ntag. Thaum no ces lawv sib ntaus phij phij phooj phooj tib pliag zoj tsis ntev li xwb ntag, ua nws ntog pawg pes lug ho nyias ntsaj nyias huj hwm rau hauv av, muaj kaum tawm leej tub rog tub qhe ces pw da luj luam rau hauv av ntswj ntswj lawm xwb. Pom Lwm Xeeb ces yom kiv pes lees. Cov tub qhe ces kuj yeej tsis muaj leej twg ua li cas thiab, tiam sis mas tib co sab sab pw dag luj luas. Lwj Xeeb thiaj li tau tes nkis rau Tsam Faj thiab hais rau Tsam Faj hais tias, Tsam Faj, yog kuv txhob xam hais tias koj muaj nuj nqis rau Lis Koob Thaij heev, ces koj twb yog ib tug ntawm cov daj daj no thiab ntag. Tsam Faj thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj, hais tau li no xwb ces ua tsis tau li cas li, hnov lub plawv dhia ceev zuj zus ceev zuj zus lawm xwb. Ua ciav tam sim ntawd hnov ib lub foob pob ya nrov fiub poog rau puag saum ntuj ho ncho pa liab ploog lauj. Thaum no Lwj Xeeb paub kiag lawm hais tias lub foob pob no tawg ces txhua txhua lub rooj vag uas ntsia pom lub foob pob no yuav xov ntom nti, tsis pub leej twg nkag los tau thiab tsis pub leej twg tawm mus tau. Hmo no txiv huab tais yuav tso nws cov tub rog tuaj ntsuas xyuas thiab tshawb kom tag nrho txhua txhua lub tsev seb puas pom tus neeg ntxeev siab uas yog Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ntag. Ces thawj thawj lub tsev uas yuav tuaj tshaj plaws ces yuav tsum yog thawj txiv tsav xwm Tsam Faj lub xwb xwb li, Lwj Xeeb yeej paub zoo. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, tsis tau lawm, los wb cia li mus. Ua ntej thaum txiv huab tais cov tub rog yuav tuaj txog ntawm no, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tij laug, kuv tsis mus, kuv yuav nrog Sub Yib nyob ntawm no, ciaj los kuv nrog Sub Yib ciaj, tuag los kuv nrog nws tuag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj yuav hais dab tsi ntawm ko? Luag yog Suav wb yog Hmoob, wb tuag los luag tsis tuag na, kav tsij los nrog kuv mus. Ces Lwj Xeeb muab Lis Koob Thaij sab tes khuam nkaus rau saum xub pwg, ho khawm nkaus rau ntawm nws duav thiab tsa hlo nws sawv tsees tam sim ntawd. Suab Yib ces dhia nti ua lim ua lob, tiam sis mas tus thawj qhe khawm nkaus rau ntawm Suab Yib duav ces Suab Yib tseev nti npaum li twg los yeej nti tsis plam. Nws quaj ncav tes ncu tuaj mus rau Lis Koob Thaij, ho Lis Koob Thaij los tsis kam mus lauj, tiam sis mas thaum no nws sab dhau lawm, nws yeej ua tsis tau li cas, ib ce ces mob ntsoog ntsaws xwb, ncav tau sab tes tuaj mus rau Suab Yib. Suab Yib quaj qw quaj qw lauj, hu hu Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, tau kuv nrog koj mus thiab Lis Koob Thaij. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Me kwv, wb kav tsij mus. Ces Lwj Xeeb thiaj li phoj phoj muab Lis Koob Thaij pov rhees rau saum tus txiv nees. Lwj Xeeb nce hlo, thaum no Lwj Xeeb tig hlo tuaj ntsia ntsia rau Suab Yib ib muag, ces nws tig hlo phov nees ntws lauj, tsaj tsaj tam sim ntawd tus txiv nees ces dhia tib tau lauj tib tau lauj ploj ntais rau puag tom ob kis tsev. Nyuam qhuav ploj ntais tod xwb ua ciav tub rog twb vij voog tuaj, ntshe muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm leej ntawd, vij voog tuaj puv nkaus txoj kev tuaj ntsaws nkaus ti nkaus rau ntawm Tsav Faj qhov rooj. Saib zoj Tsav Faj cov tub qhe ces nyias phoj phoj nyias sawv zom pes zaws los sawv tib co me ntswj ntswj tav hov los av li. Cov tub rog tuaj puv tag nrho nres zom zaws thiab nqis zom zaws saum txiv nees los, ces tus thawj tub rog nqis plhuav los thiab nas ntxiag los. Thawj txiv tsav xwm Tsav Faj saib zoj tus thawj tus tub rog no, lub npe hu ua Txam Toom no. Txam Toom no mas tseem heev tshaj li Hoos Toos lawm thiab, tiam sis Hoos Toos ces twb raug txiav caj dab tuag lawm. Ces thawj tub rog Txam Toom thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm Tsav Faj, hnov hais tias koj zais tub sab cia rau hauv koj tsev no, ua yog li ntawd nws nyob rau qhov twg? Tsav Faj thiaj li hais tias, Kuv tsis paub, koj ntaus nqi txog leej twg? Thawj hau rog Txam Toom. Ces Txam Toom thiaj li hais tias, Koj tus me vauv ntxim hlub Lis Koob Thaij ne, koj tseem yuav ua txuj tsis paub tsis pom thiab no los? Tsav Faj thiaj li hais tias, Os, hais txog Lis Koob Thaij los? Kuv twb ntes tiam sis ntes tsis tau nws, nws twb khiav mus lawm. Txam Toom thiaj li hais tias, Koj xav hais tias koj yuav dag tau kuv tus ntawm no los? Nej sawv daws na, cia li tshawb kom thoob plaws rau hauv Tsav Faj lub tsev no seb puas yuav pom nyuag Lis Koob Thaij neeg ntxeev siab ntawd nyob rau qhov twg. Thaum no cov tub rog thiaj li dub vog vij voog rau ub rau no, ncig vij voog thoob plaws tsev. Ces Txam Toom thiaj li txav ze zog los rau ntawm Tsav Faj thiab hais rau Tsav Faj hais tias, Tsav Faj, koj puas paub hais tias lub txim zais tub sab rau hauv tsev no zoo li cas? Luag tej hais tias ib tawb quav tsw thoob tsev, yog koj zais yeeb ncuab rau hauv tsev ces koj tsev neeg puav leej yog yeeb ncuab tag nrho. Txawm li cas los koj yeej yuav tsis dim. Qhov zoo tshaj plaws ces tam sim no koj cia li muab nws coj los cob rau peb tes xwb. Yog tsis li ntawd koj tsev neeg yuav raug tua ib tug zuj zus tuaj mus. Txam Faj thiaj li hais tias, Kuv twb hais tias nws twb mus lawm. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li ncig yees rau ntawm Tsav Faj nrab qaum thiab ncig kiag ib ncig rov qab los txog rau ntawm xub ntiag ces txawm hais rau Tsav Faj hais tias, Kuv tsis paub tej ntawm ko. Ua ciav cov tub rog txawm siv los zom zaws thiab hais tias, Yawg hlob, tsis pom muaj ib tug neeg nyob rau hauv no uas yuav thooj li Lis Koob Thaij li. Thaum no ces Txam Toom thiaj li hais tias, Cia li ntes lawv tsev neeg kom tag nrho, tsis hais Tub qhe los yog thawj coj ntev kom tag. Cov tub rog thiaj li ntes zom zaws tau cov ntxhais qhe thiab cov tub mab tub qhe hauv lub vaj lub tsev no tag nrho muaj 30 tawm yuav luag 40 leej los txhos caug tau tib phiaj. Mas ua ntej thaum cov tub rog nws yuav tuaj mas Tsam Faj yeej txhib kom cov tub qhe, nws cov tub qhe no coj nws tus ntxhais coj mus kaw rau tom ib chav uas kaw nkuaj ua ntej. Lub nkuaj kaw neeg no mas cia kaw nws cov tub mab tub qhe uas thaum ua txhaum thiab ua tsis yog xwb, tiam sis mas Tsheej txij li thaum tsim lub nkuaj no los tau ces yeej tsis tau kaw ib tug neeg twg los dua li. Vim yog tus ntxhais no tawv dhau lawm hais tsis tau ces thiaj li txhib kom cov tub qhe coj mus kaw rau tod. Tiam sis thaum nyuam qhuav muab Suab Yib coj mus kaw kiag tag nrho xwb ces cov tub rog twb tuaj vij vog tag nrho lawm, ces lawv thiaj li tsis pom Suab Yib lub sij hawm thaum lawv tuaj txog no. Thaum no tus thawj tub rog Txam Toos ntes tau cov tub rog, ntes rau cov tub mab tub qhe thiab nrog rau ob tug thawj coj uas yog Tsam Faj thiab niam Tsam Faj nkawd los txhos caug ntua rau ntawm lub qhov rooj lub loog loj no, txhos caug tau tib phiaj thaj tsam peb plaub caug leej ntawd. Ces Txam Toos thiaj li hais tias, Ua ciav tsis pom koj tus me ntxhais Suab Yib lawm. Tsam no kuv tus me ntxhais Suab Yib twb dua toj dua daws lawm, koj txhob vam ces koj yuav tau pom nws. Nws twb nrog kuv tus me vauv Lis Kuam Thaij khiav mus deb lawm, yog koj yuav tua ces cia li muab peb tua xwb. Thaum no ces Txam Faj paub hais tias li cas los tsis dim lawm lauj, nws thiaj li lees zoo zoo li no lawm xwb ntag. Ces nyob li ntawm lub nkuaj uas kaw Suab Yib no mas muaj ob tug yawm sij, ib tug no mas yeej dai rau ntawm lub qhov rooj nkuaj xwb, yog tias tus twg muaj neeg kaw lawm, muaj neeg kaw rau hauv no lawm ces mam muab tus yawm sij ntawd tshem tawm. Tiam sis mas tsis tau muaj neeg kaw li ces tus yawm sij no yeej raug dai rau ntawd paug plua plav tag. Ho ib tug no mas nyob ntawm Tsam Faj, tiam sis thaum Tsam Faj txhib kom coj nws tus ntxhais coj mus kaw no ces nws muab nws tus yawm sij rau cov tub qhe coj mus kaw lawm. Tiam sis mas tus yawm sij uas raug dai rau ntawd ces yeej pawv ntev lawm, qhov pawv mas tsis ua li cas. Vim yog thaum Suab Yib tseem me ces Suab Yib pheej tab nyiam khiav pos muag txiv nraim, ces nws muab tus yawm sij uas kaw ntawd coj los faus rau hauv lub nkuaj no lawm. Thaum no Suab Yib quaj quaj nyob rau lub nkuaj, nws xav xav ces nws thiaj li xav tawm tau hais tias li cas los xij, yuav tsum mus cuag kom tau Lis Koob Thaij xwb xwb li. Yog tsis mus hmo no ntshe yuav nrhiav tsis tau Lis Koob Thaij lawm. Li cas los tsis pom qab mus nrhiav Lis Koob Thaij qhov twg, ces tawm kom tau ntawm qhov chaw no mus mam li mus nyob rau puag saum lub roob uas nkawd niaj hmo niaj hnub tawm tuaj mus ua si ntawd, ntseeg hais tias Lis Koob Thaij yuav tsum tuaj cuag nws nyob rau saud xwb xwb li. Ces Suab Yib thiaj li xav xav ces nws thiaj li nco tau hais tias tus yawm sij nws muab faus rau hauv no, rau ntawm taw ntsa lauj. Ces Suab Yib thiaj li hlib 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 cov av twb tawv tag li lawm. Tiam sis mas thaum no ces vim yog txoj kev uas xav tawm ntawm lub nkuaj no mus dhau lawm, thaum lub siab thiaj puj poog yuav tawm mus, ces lub tswv yim dab tsi los yeej xav tawm tag nrho li. Nws thiaj li xuas zoj rau saum nws taub hau, muaj ib tug pas rhais plaub hau saud yog tus pas tooj xwb. Nws lauj zog los ces thiaj li muab khawb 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 cov av tawv tawv ntawd nrog mij nphooj, ua nws av mas ncho pa lug xwb. Tiam sis khawb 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 ua ciav ho tsis pom tus yawm sij li, tsis paub tsis nco qab zoo hais tias yog muab faus rau qhov twg li lawm lauj. Thaum no ces nyob li nraum zoov no, lub hnub twb poob kiag rau tim npoo roob tsaus ntuj zuag lawm ntag. Txam Toom thiaj li hais tias, Koj yuav qhia zoo zoo los koj tsis qhia, hais tias koj tus ntxhais thiab koj tus vauv nkawd mus rau qhov twg lawm? Hais kiag li no ces tib ntag rau ib tug tub qhe ua nws ntshav txuas ntsos, cov tub qhe uas pom ces quaj kiag ib suab, sawv daws mas tshee hnyo xwb lauj. Tsam Faj los tsis paub hais tias nyuag Lis Koob Thaij no khiav rau qhov twg li lawm thiab, yog paub ces nws yeej qhia lawm. Ho nyob li ntawm nws tus ntxhais ces nws yeej paub ntsoov hais tias nws muab kaw lawm tsis xav qhia tawm los. Lub nkuaj ntawd los nyob nraim nraim thiab, nyob rau nram qab nkuaj nyug, ua ntawm cov zaub nyuj nkag ntawd rau hauv ces mam li pom lub qhov rooj nkuaj nkag mus. Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, Thawj hauv rog, ntawm no yog daim duab nrag, peb mus tshawb tau nyob rau hauv Tsam Faj chav pw. Qhia hais tias Tsam Faj lub tsev tseem tshuav ib chav kaw nkuaj. Raws li saib hauv no lawm mas ntxim li yuav yog nyob rau tom lub nkuaj nyuj tod lawm ntag. Tus thawj tub rog thiaj li muab nthuav kiag saib, ces nws thiaj li luag tam sim ntawd ntag. Nws txawm hais rau Tsam Faj hais tias, Tsam Faj, hnov hais tias koj tus ntxhais yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev, yog hais tias koj ntshaw vauv no los kuv mam li ua koj tus vauv hlob los tau kawg. Hais kiag li ntawd ces txawm tsa hlo taub hau luag nrov nrov rau saum ntuj ha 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 tam sim ntawd cov tub rog sawv daws txawm luag zom zaws. Tsam Faj thiaj li tom hniav nkawd zis hniav zais nrov qej qej thiab hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm ko, tub rog mus tshawb saib seb, yog hais tias leej twg xub tshawb tau, tom qab kuv tau tag lawm kuv yuav muab rau tus ntawd ua ntej. Thaum no lauj, cov tub rog sawv daws thiaj li muaj siab thiab luag zom zaws ces sib tw dhia vij voog tom no mus rau tom qab nkuaj nyug lauj. Sawv daws vij voog mus txog ntua ntawm lub nkuaj nyuj xam zom zaws seb lub qhov rooj nyob qhov twg. Thaum no ces Suab Ncib nyob kiag ntawm qab nkuaj nyuj ntawd xwb, ntim kiag ib tug ncej me me xwb ntag. Nws xav hais tias cov tub rog no yog nws txiv cov tub qhe xwb no. Nws twb tsis tau paub hais tias nyob rau sab nraud no muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, tiam sis nws ntshai tsam cov tub qhe pom ces nws nkaum xwb. Tiam sis cov tub rog xam xam tsis pom dab tsi ces lawv nkag zom zaws mus rau hauv lub nkuaj. Ua ciav mus txog ntua rau hauv saib kiag lub nkuaj yeej tsis dav, muaj kiag tib kem nqaim nqaim xwb. Ua ciav ho tsis pom muaj dab tsi hlo li, pom khawb av tshiab khiv raws tej npoo phab ntsa av, tiam sis tsis pom muaj leej twg hlo li. Ces lawv thiaj li muab qhov rooj qhib mus qhib los nrov qev qev no, qhov rooj mas khoob lug rau tom ub tom no xwb los tseem muab qhib ob peb lwm saib seb puas pom thiab. Cuag nkaus li uas Suab Ncib mas luaj tus kab ziam xwb, qhov nrhiav mas nrhiav npaum nkaus li nrhiav ib tug kab ziam xwb ntag, tshawb txhua txhua kis tsev txhua txhua kis av li ntag. Ces thaum Suab Ncib saib zoj lawv nkag rau hauv nkuaj tag ces Suab Ncib thiaj li maj mam xaub raws qab nkuaj nyuj ntawd los quav tsw phem me ntsis los xij ntag, yeej tsis quav ntsej. Nws txawm tawm plaws los txog rau sab tom ces kaum tsev no, ces nws tsis npav tawm tom qhov rooj loj. Nws yeej paub hais tias muaj ib lub qhov nyob rau nram qab vaj loog. Lub qhov no mas muab khaub tsuam tsuam rau xwb fab fab, tiam sis cov khaub ntawd ces yog Suab Ncib tsuam xwb. Yog muab tshem kiag ces ua ib lub qhov khoob lug haum nkag rau sab tod, yog lub qhov uas nws nyiam tawm mus ua si tej hnub uas nws txiv yuam kom kaw ntaub kaw ntawv los sis yog tej hnub uas tsis tau tawm mus ua si ces nyiag kev tawm ntawm lub qhov ntawd xwb. Tiam sis ua ciav Suab Ncib teg txog ntua rau tom ces kaum tsev, nws tig hlo saib rau tom vaj loog tom lub loog loj no ua ciav neeg dub pes vog, thaum no tsaus ntuj nyo lawm thiab pom taws tsau liab vog xwb. Ces pom ua ciav ib txhia neeg ho txhos caug dub vog. Suab Ncib xav zoj hais tias kuv tsev neeg tsis coob npaum li no los sav, ntawm no twb yuav ze 100 leej lawm. Thaum no Suab Ncib thiaj li cheem zog nws tus kheej thiab tig hlo rov qab los ntsia. Ces Suab Ncib saib zoj ua ciav zoo yam li ib tug txhos caug ntawd twb yog nws txiv thiab. Ces Suab Ncib thiaj li maj mam nyas los ze zuj zus ze zuj zus saib ua ciav tag nrho cov txhos caug ntawd ces yog cov neeg nyob hauv nws vaj loog no, tsis hais cov tub qhe thiab nws niam nws txiv tib si lauj. Ua ciav cov tub rog txawm siv dhia vij voog tom nkuaj nyuj los thiab hais tias yawg hlob, tsis pom nyob qhov twg li, zoo nkaus li nyuam qhuav tawm tshiab khiv lawm, ntxim li tseem nyob hauv vaj loog no xwb. Thaum no ces thiaj li ua rau Suab Ncib txiv pa hlob zog. Ces tam sim ntawd tus thawj tub rog thiaj li hais tias yog li nrhiav kom thoob dua, peb nyob ntawm no nws yeej tsis tau kev tawm mus qhov twg li ntag. Ua li ntawd yawg hlob, ces tam sim ntawd lawv txawm vij voog rov qab tawm ib leeg ib tug tsau ib leeg ib tug tsau vij voog rau ub rau no lauj. Tam sim ntawd ces Txam Toom thiaj li ntsiab ntho rau ntawm Txam Faj xwb qwb thiab tsa hlo Txam Faj tib tug laus laus sawv tsees los muab ntaj twb nkaus rau ntawm Txam Faj caj dab thiab hais tias, cia li hu koj tus ntxhais kom cia li tawm los, yog tsis li ntawd koj caj dab tu. Thaum no Txam Faj sawv tsees los nws ntsia kiag rau puag tom ces kaum tsev ua ciav pom nws tus ntxhais xauj nkuj nkig nyob rau tod xwb lauj. Thaum no tiam sis cov tub rog lawv ho ntsia tsis pom, vim rau qhov hais tias lawv sawv nraim lawm. Ho Txam Faj ces ntsia ncaj ncaj kis tsev ntawd, ob kis tsev khoob lug ntawd rau tod ces pom nws tus ntxhais xauj nkuj nkig tod xwb ntag. Thaum no tsis tau lauj, tus ntxhais ntsia ntsoov xwb, Txam Faj mob siab dhau lawm, ntshai nyab tsam lawv lam ua phem rau nws tus me ntxhais hnub nyoog tseem yau yau mos mos xwb. Txam Faj thiaj li hais kiag ib suab yau yau hais tias, nej cov ntsej muag ntawm ko, kav tsij khiav mus kom deb. Thaum kav tsij khiav mus kom deb no mas nws nthe nrov tshaj plaws li. Nws txawm nthe nrov nrov hais tias khiav mus kom deb, tsis txhob tuaj ntawm no ntxiv. Khiav mus kom kawg qab ntuj no, tsis txhob tuaj tsuj ib taw ntawm no ntxiv. Ces Txam Faj nws thiaj li nam zog ib ruam nws mus rau pem hauv ntej thiab mus caj dab twb nkaus rau rab ntaj ces nws teb fiav si nws taub hau laim kiag rau ib sab uas nws rab ntaj suam kiag nws caj dab ntshav txhawv zog. Thaum no ces Txam Faj thiaj li txhos caug ntua. Niam Txam Faj thiaj li quaj qw thiab hais tias koj txiv, nam ntxiag los khawm nkaus rau tus leej txiv lub cev. Thaum no ces niam Txam Faj nws thiaj li quaj qw thiab txheem zoj rau tus txiv lub cev. Thaum no tus leej txiv lub zog ntaug nphaws vau nrov kloog ua ntsais daws, sab tes ces yeej pav rawv rau nraum nraub qaum xwb. Niam Txam Faj thiaj li hais tias koj txiv, ua siab ntev tos kuv, kuv mam li lawv koj qab los. Niam Txam Faj thiaj li rho nws taub hau teb khob tuaj mus rau hauv av, tus taw ntaiv pob zeb nrov nthoom ua nws ntshav txhawv zaws. Ces niam Txam Faj cia li pw nrov kloog ua ntsais daws ntawm tus txiv ib sab. Cov tub qhe ces quaj zom zaws hu hais tias niam hlob. Thaum no lub Suab Yib khiav kiag ib sab los rau pem hauv ntej no saib zoj, nws yuav quaj hu los nws paub hais tias nws txiv twb txhob txwm muab nws txiv txoj sia tua txhawm rau kom lawv txhob muab nws txiv tsim txom ntxiv es kom txhob mob nws tus ntxhais lub siab es tus ntxhais thiaj li yuav tsis tawm los. Niam thiab txiv twb pom xeeb muab txoj sia tua rau nws txhawm rau qhov kom nws cia li khiav mus xwb, khiav mus tsis txhob los tsuj qhov chaw no ntxiv. Thaum no lub chim Suab Yib lub siab mob siab nto plaws ntuj, quaj npaum li twg los yeej tsis pom qab quaj tawm los li, tsuas yog muab qhov ncauj tom sab tes khov kho es kom lub suab txhob tawm los xwb. Ho cov kua muag ces ntws si ntws si, tseem mob siab tshaj li thaum uas Lwj Xeeb puag lias Lis Koob Thaij rau ntawm xub ntiag es muab Lis Koob Thaij coj kiag mus lawm. Mas mob siab los tseem xav hais tias tshuav niam tshuav txiv, ua ciav tib pliag zoj xwb huab tais cov tub rog twb muab nws niam nws txiv tua tuag tag. Thaum no ces cov tub rog yos raws ris tuaj ze zuj zus ze zuj zus lauj. Suab Yib os, tsis muaj sij hawm yuav quaj ntev quaj ntau, tuag tsis tuag los nws niam nws txiv twb tuag lawm, nyob mus ntxiv los ntshe cov tub rog nws yuav ua phem rau nws xwb. Ces nws ua lub siab tawv qhawv, coj nws tus kheej thiab lub cev tawm ntawm qhov chaw no los mus. Suab Yib lij lub qhov ntawd tawm plaws rau sab nraum no mas nws lub suab quaj mas laus ntxhawv xwb lauj. Tsaus ntuj tsaus teb nti khiav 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 dawm ntog nrov poog los quaj quaj cia rau hauv av xwb, mas mam sawv tsees tau los so zoj kua muag ces rov qab khiav xwb lauj. Ua ciav khiav nto plaws ib roob rau sab tim no ntsia rov qab tuaj mus rau hauv lub tsev, pom lub vaj lub tsev ces kub hnyiab cig nplaim nto plaws ntuj hov, ib tag hmo cig ntsaj thuav. Tej zej zog ces yeej tawm zom zaws tuaj saib tiam sis ua tsis tau li cas vim yog tub rog xwb. Suab Yib quaj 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 txhos caug ntua rau tim lub roob uas nws thiab Lis Koob Thaij nkawd niaj hnub tuaj ua si. Suab Yib mus zaum rau ntawm lub hauv paus ntoo, thaum no qais hli nrig, mus zaum tib pob ntawd, ob sab ko taw quav ua ib ntxaig, txheem nws lub cev quaj, saib rau tsob ntoo los yog tsob ntoo uas thaum Lis Koob Thaij nkawd tuaj so nkaum ntxoo xwb thiab. Mob siab heev, xav hais tias txhua txhua yam no ces twb yog tim Lis Koob Thaij xwb, tus neeg uas nws hlub tshaj plaws. Zaum no Lis Koob Thaij nws khiav nws lawm twb tsis quav ntsej nws, tseg rau nws niam nws txiv thiab nws tsev neeg. Rau txais tej teeb meem uas Lis Koob Thaij tau tsim no, xav zaj twg los cas yuav chim siab ua luaj li. Ces thaum no Suab Yib quaj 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 quaj, nws muab nws sab tes tos tos los ntshav tag, Suab Yib thiaj li cog lus rau tsob ntoo ntawd hais tias, sim neej no tus neeg uas nws hlub thiab nws ntxub tshaj plaws yog tib tug neeg xwb. Yog hnub twg Suab Yib tau ntsib Lis Koob Thaij, Suab Yib yuav tib ntag rau Lis Koob Thaij kom nws tu nrho ob yav, es Suab Yib thiaj li yuav zoo siab tuag qi lub qhov muag. Thiab sim neej no Suab Yib yuav tsis thov yuav ib tug txiv yuav leej twg tham leej twg. Yog hais tias nws tsis tau Lis Koob Thaij, Suab Yib yuav thov tuag nrog Lis Koob Thaij ua ib pawg, es yuav los zaum piav txoj kev chim thiab txoj kev zoo siab rau Lis Koob Thaij ib leeg mloog rau hauv dab teb, mas thiaj li yuav zoo Suab Yib lub siab xwb ntag. Ub, Suab Yib muaj txoj kev chim siab nto plaws ntuj li no lauj. Ho nyob li ntawm Lis Koob Thaij ces hmo no mus quaj tsis yog quaj mob quaj ntsaj, tiam sis quaj tu siab chim siab qhov uas Suab Yib tsis kam nrog nws los. Lis Koob Thaij yeej paub lawm hais tias hmo no txawm li cas los txiv huab tais yeej yuav tsis tso Suab Yib tsev neeg tseg, vim rau qhov hais tias Lis Koob Thaij yog tus tuaj nyob rau hauv Suab Yib tsev neeg. Txiv huab tais yuav tsum nrhiav teeb meem rau Tsav Faj thiab Tsav Faj tsev neeg xwb xwb li. Tiam sis hmo no nws coj tau nws tus phauj lawm thiab nrog rau tus txiv Los Pav, txiv ntxawm Los Pav, lawv plaub leeg lawv tseem tawm tsis tau hauv lub vaj loog hauv lub nroog no mus, vim rau qhov tias hauv lub nroog no mas muaj cov vaj loog loj ncig thoob plaws lawm thiab. Ces txiv huab tais ceeb toom kiag li ntawd ces txhua txhua lub rooj vag kaw tag nrho lawm, hmo no yuav tsum tau nrhiav chaw nkaum nyob rau hauv lub nroog no ua ntej.